Juist. Juist, awor sí, awor sí, awor sí. Ok. Bon, e ta sali completo riba pantalla, no? Sí, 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 correcto. Oh, tremendo, e ta bon. Kuminsá graba kaba, no? Juist. Bueno, mi rumannan tur, un felis tardi un bia mas, un felis anochi. Welkom huntu ku nos. Awe un programa mas, un djadumingu atardi na Kòrsou ei. Aki na Hulanda, kaminda nos ta bai studia un porshon mas di Dios su Palabra. Awe nos a nos a keda na e parti dos di e tema ku nos a introdusí siman pasá, e porta di grasia ku ta sera. Antombra nos a mustra tambe eigenlijk pa tumba e teoria di un rapto sekreto, numa ku nos mester a profundisá un tiki mas den e parti ei, ku e iglesia lo pasa den e gran tribulashon. Nos a mira esei den diferente teksto, nos a mir'é ku diferente di e denominadornan komun, nos a mira klaramente kon den Israel E pueblo a wòrdu hibá den koutiverio, e pueblo ku ta ta remanente fiel, ken ta ta e enemigunan. E tempu di angustia ku e tempu a pasa, e pueblo a pasa den dje, i na final Dios a hasi hustisia i a libra su pueblo. Anto bèrdat, nos a mira esei na diferente okashon, nos a mir'é den e historia di Esau ku Jakòb, nos a mir'é den e antideluvianonan, e historia di Noe, nos a mir'é den diferente historianan bíbliko, mi rumannan. Ke men di bo ta mira e remanente fiel, e tempu di angustia ku e remanente fiel ta pasa riba, ta pasa den dje, su fe ta wòrdu pruebá severamente, ta komo si fuera Dios no ta kontestand'e, pero despues Dios ta libr'é for di man di nan enemigunan. Amen. Awe nochi nos ta bai drenta un tiki mas profundo den e tema aki. Kaminda nos ta bai studia un tiki fo'i dje buki di Génesis i un tiki fo'i dje buki di Mateo kapítulo 24, e sermon profétiko di Hesus, antombra pa nos por komprondé kon e etapanan eigenlijk di e sere di e porta di grasia aki ta tuma lugá. Ta bon pa mi por bisa rumannan si ku e tema ta konsistí di basta serinan eigenlijk. Mi a trata di hink'é den dos dos tema, dos parti, pa asina ku nos por sigui den e sekuensia tambe dje mensahe di e tres angelnan ku nos ruman Steven ta ta presentá. Sí? Laga nos ban kuminsá ku un palabra di orashon, mi rumannan, pa asina ku nos bon Dios por bendishoná nos awe nochi, awe tardi na Kòrsou, otro parti di mundu, di un manera spesial ku e estudio aki. Steven, bo ta deseá di dirigí nos den un palabra di orashon, mi ruman? Ok, laga nos resa. Tata di amor, awe tardi, awe nochi, Señor, ku nos ta bin huntu bo dilanti den e studio di bo palabra, Señor, bo mira tur e rumannan ku a subi. I, Señor, nan ke e alimento na e debido tempu aki, Señor. P'esei, Tata Santu, bo usa bo sirbidónan, den e kaso bo ta usa bo ruman Argenis, bo bo sirbidó Argenis, Señor, pa presentá e palabra, Señor, komo esun ku ta bai dirigí henter e lès aki, Señor. Tata di amor, us'el, Señor, ku bo Spiritu Santu por gui'el di tal manera, Señor, ku e studio aki por kana den e liña ku abo ke p'e kana den dje. I, Señor, hasi e bèrdat aki kla pa nos mentenan por kapta, Señor, i pa nos por komprondé na kua banda nos mester skohe pa nos ta, pa nos komprondé e seriedat di e tempu i pa nos komprondé tambe, Señor, ku e tempu no ta mas. P'esei bo sirbidó a bisa pa nos ta sea kla, sea kla, sea kla. P'esei, o Tata Santu, guia nos den e tema awor padilanti, nos ta pidi i tambe tur e rumannan ku ainda tin ku subi apurá nan pasonan ku nan por drenta i asina nan tambe por krese huntu ku nos den e parti spiritual aki. Nos ta pidi den nòmber di Hesus. Amen. Amen, amen. Danki pa e orashon mi ruman Steven. Ta asina mi rumannan ku manera nos a menshoná, Awe nos a titulá e tema, manera bo ta mir'é riba pantaya nanan, E porta di gracia ta cera y e sorpresa di e ladron di anochi, parti dos. Mi ta kere no, gran mayoria di nos sa ku ta yega un momento den historia, awor ku nos ta papiando den generashon aki, ku e tempu di grasia ta sera. Ok? E tempu di grasia ta sera ta nifiká ku Dios lo no bai keda lucha ku hende pa semper. Un bes aki nos ta bai wak kon el a tuma lugá ku e antideluvianonan. Awor aki, pa amor, pa miserikòrdia, pa e simpatia ku Hesus ta sinti pa hende i e manera ku el a sinti esei tambe tempu ku e tabata riba kara di tera, tin un porta di grasia. Tin un oportunidat pa tur esnan ku ta na bida awor aki por drenta pa medio di e porta ei ku ta solamente Hesus i pa wòrdu salbá. Asina ku nos por ta e pueblo di Dios i e nos Dios pa semper. Awor, ta bon ku mi por sali bisa esaki ku ora nos papia di porta di grasia ku ta sera, i hopi bia tin hendenan ta pensa ku okey, bo sa, laga mi studia e marko di e liña profétiko pa nos por wak den ki tempu nos ta pará profétikamente. Anto e rei basá ku mi sa ku kisas falta dies, binti aña, mi ta sigui para dianti ki mas, ta sigui un pia den un pia fun tiki mas. Antombra mi ta wak ora ku nos ta seki yega asina, anto ora mi ta laga boutisá mi, ora si mi ta bai bira un kristian deboto, ora si mi ta bira un kristian ferviente pa Señor. Mi rumannan, ta bon ku nos por sa ku porta di grasia por sera na tres diferente manera ku un hende. E porta di grasia por sera ora ku e persona muri, pasobra ami ku bo nos no tin bida ni futuro den nos man. Ojalá ku nos por ta tin esei, pero esei no a wòrdu duná na hende. E outoridat di hende no tin'é. Nos no sa presis kiko ta pasa ku nos personalmente den futuro i nos no sa ki dia morto ta bati na nos porta. Un kos nos sa, ku nos sa ki dia nos a bini riba e mundu aki, pero dia ku nos ta bai, nos no sa. Keda porta di grasia por sera ku un persona ora ke muri, ta nifiká ku oportunidat pa e por wòrdu salbá ta terminá einan. Basá riba e bida ku el a biba, e biografia ku el a skibi durante e dianan ku e ta tin di bida, Dios lo husg'é. Sí? E di dos parti ta ku porta di grasia por sera ku un persona na momento ku e hende siendo na bida, e Spiritu Santu tristemente tin ku bandon'é. Ok? E Spiritu Santu no ta laga nos bisa sigui kombensé hende mas, hende haña hopi oportunidat riba kara di tera kinanan pa e por a bira, pa e por a repentí. Nos ta bai mira tur esakinan, mi rumannan. Esei ta nifiká e di dos parti ku porta di grasia por sera pa un hende. E di tres parti, e di tres fase ku porta di grasia por sera pa un hende ta ora ku Hesus no ta intersedé mas den e santuario. Awor aki ku Hesus ta intersedé den santuario, nos tin un abogado, Beibel ta bisa, e hustu, Hesus e hustu ku por intersedé pa nos pikánan ora ku nos konfesá nos pikánan. No ta bèrdat? Pero ta yega un momento ku Hesus ta kita e paña di abogado, anto hombre ta bisti e paña di hues. I ora ku e bisti e paña di hues ei, ya no tin second chance, no tin segundo oportunidat pa e hendenan ku ta na bida. Nos ta ei? Pasobra awor e momento, e oportunidat pa nos por wòrdu salbá ta ora ku nos ta na bida. Ora ku e Spiritu Santu ta manifestá su mes den nos bida ainda i ku nos por skucha su bos, no ta bèrdat? I ainda ku Hesus ta intersediendo pa nos den e santuario. Sí? Ke mayor i no kaba nos tin un bista ku tin tres diferente manera ku porta di grasia por sera. Na momentu ku mi muri, a kaba pargenis, òf si e Spiritu Santu bandoná un hende òf na momentu ku Hesus sali for di e santuario. Anto bo sa kiko ta tristu? Ku niun di e tres kosnan aki e hende no sa. Ke mendi? E hende no sa ki dia e ta muri, e hende no sa ki na momento e Spiritu Santu ta bandon'é, i e hende no sa ku detayes ki momento presis Hesus ta sali for di e santuario. Nos ta bai mira esei na un bes aki mas adelante, mi rumannan. Awor, laga nos kue nos Beibel awe nochi den Mateo kapítulo 24 pa nos por drenta un tiki den e tema aki. Mateo kapítulo 24, aki ta papiando dje sermon profétiko di Hesus. Versíkulo 37 nos ta bai lesa te ku versíkulo 39. Ami wak ku nos tin akinan. Sí, dina. Juist. Ok. Te dale? Sí. E ta bisa, Pasobra e binida di e Yu di hende lo ta meskos ku e dianan di Noe. Sigui bai. Ok, ami dale otro. Juist. Pasobra meskos ku den e dianan ei ku tabata promé ku e deluvio, nan tabata kome i bebe, nan tabata kasa i duna pa kasa te dia ku Noe a bai den e arka. Te dia ku Noe a bai den e arka. Anto e ta sigui bisa. Sí. I nan no a komprondé te ora ku e deluvio a bin i a bai ku nan tur. Asina e binida di e Yu di hende lo ta. Ok, si nos mira bon, si nos mira bon, e tekstonan aki ta papia kla. Pero nos ta bai mira ku mas klaridat kon nos por komprondé ku Hesus ta konsiderá su benida eksaktamente di loke ku a pasa den tempu di Noe. Ok? Si bo mira bon, Salomon ta bisa, No tin nada nobo bou di shelu i tur loke ku a pasa lo ripití. Hesus ta kue un kaso, un historia, i e ta hiba e evento dje historia ei ku un evento ku tin ku tuma lugá den futuro, kual ta su segundo binida. Nos ta ei? Si bo mira bon versíkulo 37, Hesus ta bisa na 37, Pasobra e benida di e Yu di hende lo ta meskos. Mi ke pa bo suprayá e palabra aki, meskos. Meskos ta nifiká ku e ta kompar'é ku su binida i e dianan di Noe. Nos ta ei? Pasobra e ta bisa meskos ku e dianan di Noe. Kon e dianan di Noe tabata ta? Nos ta bai studia esei ku klaridat awenochi, mi ruman. Pasobra Hesus ta hasi un komparashon akinan. E palabra meskos aki ta un komparashon e ta. Nos ta ei? E ta bisa na 38, Pasobra meskos ku den e dianan ei, kual ta e dianan di Noe, e ta bisa, tabata ta promé ku e deluvio. Nan tabata kome i nan tabata bebe, nan tabata kasa i duna pa kasá, te dia ku Noe a bai den e arka. Kemen tur e kosnan aki ta ta pasa promé ku Noe a drenta e arka. Kemen di nan tabata kome, nan tabata bebe, nan tabata disfrutá, nan tabata duna otro pa kasá, kemen di nan tabata biba nan bida. Ta bèrdat? Te dia ku Noe a drenta e arka. Awor, den e versíkulonan aki, Hesus ta komparando dos evento grandi, mi rumannan. Mi ta, mi ta spera ku bo tin bo pèn ku bo papel pa bo por skibi i pa awe bo por hasi pregunta tambe. I tambe e tekstonan. E dos eventonan grandi aki ta kiko? Hesus ta kompará unu e dianan di Noe i e di dos ta su segundo binida. Dos evento grandi. E dianan di Noe i su segundo binida. Awor, si nos ke komprondé e eventonan aki relashoná ku e segundo binida di Hesus, nos mester regresá bèk na e buki di Génesis. Pasobra si Hesus ta komparando su binida na Mateo 24 kinanan ku e tempu di Noe, nos tin ku bai tira un bistaso pa wak kon e tempu di Noe, e dianan di Noe, tabata tuma lugá. Ki ta ta pasa? Ki ta ta tumando lugá den e dianan di Noe? Sí? Awor, tin kuater punto. ku nos ta bai trata den e historia di Noe. Ok, laga mi resumí e kuater puntonan aki. Ta kuater punto klave ku nos ta bai trata awenochi den historia di e diluvio. E promé ta, pa shei 20 aña e Spiritu Santu a lucha ku e kurasonnan djendenan den tempu di Noe. Miéntras tantu ku Noe tabata prediká un mensahe di hustisia, un mensahe di huisio, i e tabata preparando, e tabata konstruindo e arka, shei 20 aña e Spiritu Santu a lucha ku e hendenan aki. Nos tin komprendé esaki hopi bon awenochi, mi ruman. Ke men a di, 120 aña tabata tin un prediká di hustisia i huisio. Durante 120 aña, Noe tabata konstruyendo e arka. E no a tuma e palabra ku Dios a bis'é so, pero el a hinka den práktika e palabra ku Dios a mand'é. Ke men basá riba fe, el a skucha i el a konstruí. Nos ta ei? Awor, laga nos kue Hebreo kapítulo 11, Hebreo kapítulo 11, versíkulo 7. Hebreo kapítulo 11, juist, versíkulo 7. Dus dan tin eigenlijk ku e mensahe erbij, e Spiritu di Dios tambe ta kana sam sam. Eigenlijk pa toka e hende, pa e hende por aseptá e mensahe, pa e hende por komprondé, pasobra ora bon, e Spiritu di Dios ta e Spiritu di bèrdat, tòg? Amèn, mi ruman. E ta esun ku ta konvensé e hende di piká, hustisia i huisio. Ke men ora bo bai wak, mi no sa ku bo tin e teksto, pero Kua? si mi djis kompar'é e ori 2 Pedro, pasobra pasobra e Spiritu ta konvensé nos di e huisio, ta piká, huisio i hustisia. Anto, si mi bai den 2 Pedro, anto ora mi ta komprondé kiko e Spiritu di Dios tabata hasi den e 120 aña ei. So ta bon pa komprondé ku no ta pa loko e Spiritu tabata move, pero e tabata. No, e Spiritu ta tin un obra riba kara di tera, no? Juist, juist. No, kaminda ta bisa Noe tabata ta un predikador di hustisia. Juist. Atele ki, Versíkulo tekst aki 5. mi ke sa 2 Pedro 2, 5, no? Juist, 2 Pedro 2, 5. Bo tin et inando. I ya mi mira ku ta 2 Pedro 2, 5. Korekto, e ta bisa, I no a spar e mundu antiguo, ma a preservá Noe, un predikadó di hustisia, huntu ku shete otro persona mas, ora ku el a trese un deluvio riba e mundu di e impionan. Amèn. Ke men eigenlijk e mensahe ku Noe tabata prediká, un mensahe di hustisia, anto ta e Spiritu Santu ta esun ku ta konvensé nos di hustisia. En di e Spiritu tabata kompañá e mensahe, Noe no tabata prediká riba su mes, gewoon djis pa prediká, pero su predikashon tabata kompañá ku e poder dje Spiritu Dje Spiritu Santu. Korekto, mi ruman. Asina mes. Zuiver, zuiver manera bo a splik'é. Anto ta bon ku nos por kue tekst. Mi no tine den e slide, pero ta bon ku nos por kue tekst ei den Juan kapítulo 16. Juan kapítulo 16. Mira, na mi lesa for di kue versíkulo 15, kapítulo 15 promé, versíkulo 26 i 27. Ora ku e Konsolador bin, kende lo mi manda serka boso for di e Tata, es desir, e Spiritu di bèrdat, kende ta sali for di e Tata, e lo duna testimonio di mi. I boso lo duna testimonio tambe, pasobra for di prinsipio boso tabata ku mi. Amen. Ora ku e Spiritu Santu duna testimonio di Hesus na e disipelnan, e disipelnan tin ku prediká loke ku e Spiritu Santu a revelá nan. Nos t'ei? Pasobra e ta bisa bon kla ku ora ku e Spiritu di bèrdat bini, kende ta sali for di e Tata, e lo duna testimonio di mi, i boso lo duna testimonio tambe, pasobra for di prinsipio boso tabata ku mi. Awor, ora ku nos yega na kapítulo 16, mi ruman, ora ku e Spiritu Santu aki bin, ki ta e obra prinsipal di e Spiritu Santu? Kapítulo 16, versíkulo 7. te ku 13, laga nos kue te ku te ku 13. Ok, so esaki ta bon, Argenis, pasobra hopi bia hende ta kue e vers aki, anto ta kuminsá lenke dirèkt ku don di lenga komo demostrashon dje poder di Spiritu Santu. Juist. Pero nos wak bon, e don di lenga eigenlijk tin un nifikashon di kon Dios a dun'é. Korekto. E real, e rason prinsipal eigenlijk no ta pa don di lenga, ta p'esaki. I nos Juist. Enton nos ta papia don di lenga ta idioma. Juist. No e shabaranan ei ku nan ta hasi. E ta bisa, Ma mi ta bisa boso e bèrdat, ta kumbiní boso ku mi ta bai, pasobra si mi no bai, e Konsoladó lo no bin serka boso, ma si mi bai, lo mi mand'é serka boso, i e, ora ku e bin, lo kombensé mundu di piká, di hustisia i di wisio, di piká, pasobra nan no ta kere den mi, di hustisia, pasobra mi ta bai serka e Tata, i boso no ta mira mi mas, i i dia di wisio, pasobra e prens di e mundu aki lo wòrdu husgá. Ainda mi tin hopi kos mas di bisa boso, ma boso no por soportá nan awor. Ma ora ku e, e Spiritu di bèrdat, bin, e lo guia boso den tur bèrdat, pasobra e lo no papia di su mes, ma tur loke e tende e lo papia, i loke tin di bin, e lo revelá na boso. Ke men el a revelá algu eigenlijk, e ora Ergenis, ku no ta tei na e momento ei, pero e deluvio mester a bin. Juist. Pasobra, juist, pasobra ki ta pasa ta, si nos mira, nos tin ku kue mesun kos ke deluvio. Kiko a pasa? Dios a bisa awa ta i kai, ta bin deluvio, ta bin un katastrofa mundial di awa. Ok? Pero e mundu nunka a siña konosé kiko ta e deluvio aki. 120 aña Noe ta papia di deluvio, awa ta kai, Dios ta destruí e mundu ku awa. Ok, pa hendenan e koi ta ta un koi loko, ke un mensahe, Noe di ki bo ta papia, ki bo ta prediká, e koi nunka awa un kai, nos mira un gota, anto bo ta papia di awa. Ta e mesun kos ku nos ta bibando den generashon. Dios a bisa ku awor ken ta kab'é ku awa, sino e ta kab'é ku kandela. Pero e mundu no a eksperensiá koe ainda. Ta nifiká ku e Spiritu Santu ta ta kompañando Noe den e sermon ku Noe tabata duna di un huisio ku ta di bin. Pero e huisio tin di bin den futuro. Pero e asuntu ta prepará promé ku e huisio yega. Esei ta e asuntu eigenlijk, pasobra e mensahe di Dios ta un mensahe di amor, un mensahe di misericordia pa e hende no bai pèrdí. Pasobra Dios no a laga e deluvio bin sin a alertá e hendenan promé. Keme el a alertá e hendenan promé, el a spièrta nan atraves di un hòmber hustu ku Dios a skohe pa prediká e mensahe aki. E hendenan a sera nan kurason. Mesun kos ku nos ta bibando awor aki, mi ruman. P'esei Hesus a bisa ku su binida lo ta manera e dianan di Noe. Te men di eigenlijk er geen is den tur e ora bo a bon den tur fase, tur den tur tempu ta tin un mensahe eigenlijk di e mesun naturalesa pasobra nos a manda Noe Prepará, diluvio ta bini, drenta e arka, aseptá e mensahe. Juist. I Juan Bautista, aseptá e mensahe, Hesus ta bai bini, hende a bautisá. Despues ta bolbe bini atrobe un otro mensahe, ok, Hesus a muri, aseptá e mensahe, e ta bai bin bèk. I den nos tempu tambe tin un mensahe di urgensia. Korekto. Meskos ku den tempu di Noe, Ke men si e spiritu di Dios tabata lucha den tempu di Noe, e ta luchando awoki tambe. Claro, prome ke porta di gracia sera. Juist, ke men tin un mensahe i tambe tin un urgensia pa asepta e mensahe. Korekto. Ku diluvio ta bai bin, awoki tin marka dje bestia ta bai bini. Juist. I ku asepta e mensahe prome ku esei sali. Korekto. Juist. Zuiver, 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 mi ruman. Einanan nos ta bai bek na loke ku Pedro a bisa den 2 Pedro, of ta 1 Pedro 1:12. Ke sa bo sabi fe kabes, Steven. Ah, si. E bèrdat ku boso tin awor. 2 Pedro 1 12 ta. Si, 2 Pedro 1 12 ta. 2 Pedro 1 12. Juist. Ok. E ta bisa, P'esei semper lo mi ta kla pa rekordá boso e kosnan aki, meskos ku boso sa di nan kaba i a wòrdu stablesí den e bèrdat ku boso tin awor. Den otro tradukshon e ta bisa, the present truth òf e bèrdat presente. Juist. Kimen, tin un mensahe aktual, tin un bèrdat Tin un urgensia pa aseptá e bèrdat ku nos ta papiando di dje awor, ku Dios ta mandando na e mundu aki. Kendenan tin ku aseptá e mensahe, e evangelio eterno, e mensahe dje tres angelnan promé ku e marka dje bestia tuma lugá, mi ruman. Sí? Awor, nos a bin ta bisa awor ei ku shei binti aña tòg E spiritu a lucha ku e hendenan. Noe a wòrdu kompañá ku e poder divino, ku e Spiritu Santu, pa prediká e mensahe aki na e antideluvianonan. Awe di dos parti, e di dos punto ku mi ke trata ta ku e Spiritu Santu el a stòp di lucha ku e kurasonnan i ora ku el a stòp di lucha ku e hendenan, e porta a sera. P'esei mi a bisa awor tin tres manera, ora ku e persona muri, ora ku e ora ku e Spiritu Santu bandoná e persona, òf ora ku Hesus sali for di e santuario. Sí? Awor, sí? Spiritu Santu tristu e ora endor. Korekto, mi ruman, korekto. Ta p'esei Pablo ta bisa, no hasi, no paga e Spiritu Santu. Juist. No hasi e Spiritu Santu ku boso a wòrdu seyá kuné tristu. Pasobra e por bira tristu. Dor ku e bira tristu ta despues di hopi lucha ku e tabata tin, e ta bira tristu pasobra Dios ta mira ku e persona ei ta rechas'é kontinuamente. Mi por lesa un teksto, Argenis? Sí, dal bai, mi ruman. Su ta bisa Isaías 6:3. Nos por bai un ratu den Isaías 6:3. Isaías 6, 3. Isaías capítulo 6, versículo 3. No, 63. Isaías 63. Oh, 63. Aha. Nos ta mira te mesun kos ta keda ripití. Isaías 6, 3, versículo 8. Versículo 8. Ok. E ta bisa, pasobra el a bisa, siguramente nan ta mi pueblo, yunan ku no ta gaña. Asina el a bira nan Salbador. Den tur nan aflikshon e tabata afligí, i e angel di su presensia a salba nan. Den su amor i den su miserikòrdia el a redimí nan, el a hisa nan i karga nan tur e dianan promé ayá. Ma ki nan a hasi? Ma nan a rebeliá i a hasi su spiritu santu tristu, p'esei el a kambia i bira nan enemigu i, e ta bisa, el a bringa ku nan. Dus, den otro palabra, Dios ta yama nos komo amigu, pero ora ke bira bòltu bira e wisio, e ora ei no tin amigu, pasobra e ora ei finalmente e ta bin. Bo komprende? Dus, tanten ku Dios ta roga, tanten ku su miserikòrdia ta roga, nos mester probechá, pasobra awor, laga nos ponele, awor e ta nos amigu, awor aki e tin brasa abrí pa salba bo, pero despues e ta bòltu, no pasobra e ke bira nos enemigu, Pero si nos simplemente ku ora Spiritu Santu retirá ami i abo, si nos no a wòrdu transformá, nos no por transformá mas i nos ta bira outomátikamente su enemigu. Korekto, korekto. Tin un, tin un dicho ta bisa ku ta bon pa nos por haña Dios komo Tata i no komo Wes. Awel si. Pasobra nos ta haña komo Wes si e kos ta kambia, e panorama ta kambia por kompleto. Korekto. Si. Ke men di, nos ta mira ku e di dos punto akinanan ta ku e Spiritu Santu e ta stòp di lucha ku e persona. Ora ku e stòp di lucha ku e persona, porta di grasia sera i nada. Di bèrdat? Anto ora ku e porta sera, Tur e kasonan, tawor ku nos ta papiando den tempu di e antideluvianonan, tur e kasonan ya tabata disidí kaba. Tur e kasonan a wòrdu disidí, sea pa bida òf pa morto. No ta bèrdat? Laga nos kohe un teksto den Génesis, nan wak e ta kinan, Génesis shete dieseis. Génesis 7. 16. E ta bisa, I esnan ku a drenta, machu i muhé, di tur karni, a drenta manera Dios a ordené, i Señor a sera e porta su tras. Awor, e porta ku a sera aki, no? Ora ku e porta sera, Beibel ta bisa Dios a sera e porta. No ta tin skapatorio mas. Pasobra si e porta ta será, esnan ku tin fo no por drenta. Anto Beibel ta bisa ku ta Dios a sera e porta. No ta Noe a ser'é. Si ta Dios a ser'é, Dios ta ta nifiká ku Dios no ta bai abrié bèk. E momento ku e porta tabata ta habrí ta ta e momento ku ta tin oportunidat pa e nan a drenta i salba for di e destrukshon ku ta tin ku bin. Pero ora ku e porta a sera, e no ta wòrdu abrí mas. Nos ta ei? Awor, e di tres punto ku mi ke analisá ta esaki, ku despues ku e porta a sera, shete dia di angustia tabata tin pa e famia di Noe i Noe. Anto durante e shete dianan di angustia pa Noe ei i su famia, tabata tin viktoria pa e impionan ku a keda ifó. Dikon? Pasobra e impionan ta ta pensa ku a pasa un dia, a pasa dos dia, bo sa dal e porta sera, nada no ta pasando, awa no a kai, kiko e koko bo a prediká i Noe ta koe kèns bo prediká shete dia largu. Nan a keda sklama ifó, keda blasfemá, keda insultá Noe den tur sentido di palabra. No ta berdad? Pasobra shete dia, seis dia pasa, nada di awa. Ni un deluvio, nada. Ta un un momento di viktoria pa e hendenan ei. No ta berdad? Pero Noe i su famia siendo den e arka, nan fe ta ta wòrdu poné na prueba severamente durante e periodo ei. Sí, nos ta komprondiendo, mi rumannan, pasobra esaki ta bai ripití. Amen. Nos ta bai mir'é kon e ta bai kulminá den nos generashon. Sigur ku sí, mi rumannan. Awor di kuater punto ta, ablief? A mi di un tempu ferfelu, pasobra ku ora bo no bo a prediká tur e tempu, i awor bo ta mira manera ku Dios, pasobra mi ta imaginá mi nan lo tabata resa, I Dios eigen no tabata kontestá dirèkt. Korekto. So, de bis e e wakonan ta chercha di nos, kisas nan ta tin rason. Oké, kisas nan nan por a subi bula bafo dje arka no di bisa. Juist. Oké, bai bèk, pero Dios en bèrdat, a Dios a traha tantu ku e predikador i su sirbidó komo hendenan efo. Korekto. Como e dus Dios no ta paso Noe tabata predica na nan, Noe ta Dios tabata cla cu Noe. Dios tabata tra cu Noe segun que tabata predica. Ta men cu Noe. Segun nos ta predica e mensahe tres angel, Dios tambe ta tra cu nos. Correcto. Men no tin Preparando nos karakter, preparando nos pa e momento di angustia. Correcto, pasobra Dios sa cu ainda bo falta wak. Mesun kos ku ora Pedro a bisa, Señor, den aki, maske nan lo bandoná bo, ami sí lo no bandoná bo. Ta bon? Pedro tabata kana ku Hesus, prediká ku Hesus, pero Señor a bis'é, Den aki ainda bo no ta kla, Pedro. Pasobra mi ta sigurá bo, promé ku gai kanta, tres, lo bo nená mi tres bia. Anto finalmente Hesus mester a bis'é, Den aki, Na wak, bo stima mi, Pedro? El a puntr'é tres bia, Wak, si bo stima mi, kuida mi karnénan. Anto el a bis'é, Al final, ora bo kaba, fortalesé bo rumannan. Juist. I men Dios ta traha ki predikador sam sam ke ta prediká ei bo. Korekto, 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 mi ruman. Sigur, sigur. Pasobra e tin ku prepar'é pa e momentu krusial eigenlijk. E tin ku momen, e tin ku prepar'é pa e momentu di bèrdat, laga nos bisa. Pasobra awor aki, nos ta predikando ku nan aki, nos ta studiando nan, nos ta siñando nan na otro, pero Dios tin ku yuda nos ku ta presentando e temanan aki pasobra nos tambe tin wòrdu pone na prueba. Severamente. Tur e tempu ku nos a predik'é, tur e tempu ku nos a studia ku e rumannan, ora ku e momentu kulminante mes yega, ta esei ta konta. Manera sosodé den bida di Pedro. Sí? Ok. Nos ta mira ku ta tin shete dia di angustia pa Noe i su famia i shete dia di viktoria pa e impionan ku a keda di for. Despues Beibel ta bisa nos ku e awanan a bin i a destruí e impionan. Ke men, despues di e shete dianan aki, awa a asotá e impionan. Ta nifiká ku Dios tabata tin rason. Loke ku Dios a bisa e tin ku kumpli. Sí? Laga nos kohe Génesis kapítulo 7. Génesis 7, ve. Génesis kapítulo 7, mi ke sa nos no sita e tekst awor ei, den Génesis 7, 4, laga nos lese rápidamente. Génesis 7, 4. E ta bisa, Pasobra aki shete dia mas lo mi manda awaseru riba e tera, pa kuarenta dia i kuarenta nochi, i lo mi destruí for di superfisie di tera tur ser bibu ku mi a traha. Enton, versíkulo 10 tambe ta bisa shete dia atrobe. Ok, shete dia, e ta bisa, I sosodé ku despues di shete dianan e awa di deluvio a subi tera. Awor bo ta puntra bo mes, Dikon shete dia, Señor? Si bo a sera e porta, no? Dikon tin ku pasa shete dia? Awa tin kuminsá yobe mesora manera bo a sera e porta, tò? Òf no? Dikon shete dia? Nos sa ku shete ta kompleto, no ta bèrdat? E momentu aki ta e momentu pa prueba di tantu Noe i su famianan. E momento, na mi ta yama e momento severo di prueba. Ke men, no ta kualke momento Noe a pasa den dje di prueba. Pasobra, bo, manera bo a bisa wei Steven, mi ta magina mi ku e impionan e fo lo a kuminsá sakudí e arka mes pa tumba e abou. So nan por habri e porta, nan lo manera kuminsá sakudí e arka mes, men ko ku e impionan den tempu di Lòt a hasi ku era drenta pa kibra e porta drenta ke kos ta ei. Sí. Den su forma e hendenan aki su su fe ta ta wòrdu probá. Juist. Amen. E ta algu ku nos ta bisa ku nos tin ku para ketu na dje, pasobra esaki ta bai ripití na final di historia, mi ruman. Amen. Génesis shete diesun ta bisa nos awor ku algu a sosodé kinan. Den e di seis shen aña di bida di Noé, den e di dos luna, riba e di djeshete dia di e luna, riba e dia ei tur e fuentenan di e gran abismo a rementá, i e bentananan di shelu a wòrdu habrí. Aha, ke men di, ora ku e kos aki a sosodé, e palabra di Dios a kumpli. Pasobra Dios a bisa ke ta sosodé, anto el a kumpli. Anto Dios a laga e momentu ei pasa despues di e shete dia ku ta kompletu. Beibel ta bisa e dia ei tur e fuentenan di e gran abismo a rementá i e bentananan di shelu a wòrdu habrí, mi rumannan. Awor, Nos a mira kuater punto akinan. Pa mi por rekapitulá, nos a mira ku e sermon a wòrdu prediká 120 aña kompañá ku e poder dje Spiritu Santu, ta ta un sermon di hustisia, di huisio, pa e hendenan ku ta ta biba den tempu di Noe. Nos a mira tambe ku e Spiritu Santu el a stòp di lucha ku e hendenan aki. Si mi por kuele na Génesis 6, 3, Nos no lesa e tekst, pero laga nos lesa e tekst, Génesis 6, 3, rápidamente. Génesis 6, versíkulo 3. E ora ei Señor a bisa, Mi spiritu lo no lucha ku hende pa semper, pasobra di bèrdat ta karni e ta. Sinembargo, su dianan lo ta shenti binti aña. Aha. Kementi nos a mira e parti aki tambe, ku e spiritu a lucha ku hendenan pa e kantidat di tempu. Ta nifiká ku spiritu santu a kompañá Noe den e sermon. Beibel ta mustra nos ku shete dia di tempu a pasa, shete shete tempu di angustia a pasa pa Noe i su famia. I despues dje shete dianan aki, awa a asotá i destruí e impionan. Awor e asuntu ta aki nanan, Hesus a kompará su binida ku tempu di Noe. Kiko tabata ta loke ta ta pasando den tempu di Noe? E tempu di Noe tabata ta un tempu, laga nos bisa dushi, dikon Dios ta tin ku destruí e antideluvianonan? Dikon Dios a disidí ku e tin ku destruí e mundu kompletu? Kiko ta ta tin den e tempu ei ku e ku a yega na e klimaks di Dios su ira? Laga nos wak Génesis kapítulo 6, versíkulo 5 promé. Mi wak ku nos tin aki na, no? Ok, nos ta kuende nos Beibel. Génesis 6, 5. Ta mustra nos ku Beibel tabata yená ku maldat. Ta kere riba mi ruman? Sí, sí, nan te. Génesis. Ja, Génesis 6, 5. Ok, e ora ei Señor a mira ku maldat di hende tabata grandi riba tera i ku tur intenshon di e pensamentunan di su kurason tabata kontinuamente maldat so. E e, wak un kos ei. Dios ta bisa ku El a tira un bista riba tera, anto el a mira ku tera ta ta yená ku maldat so. Anto e intenshonnan djende nan su mente, di nan kurason, tabata kontinuamente maldat so. Te kos, si? Ke men eigenlijk, si bo komprendé bon e Ergenis, ke men Noe, si nos, si nos dis pecher, purba pecher e, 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 e tempu di Noe, no? Den nos tempu awor. Sí, manera bo bisa, bo ku e teksto bo bisa, ku Hesus a link e tempu di Noe, ok, di e tempu di promé ku deluvio, ku su binida. Juist, es desir, ku e generashon promé ku su binida. Sí, ke men di ku nos lo bai eksperensiá algu similar den e tempu di Noe, den nos tempu. Korekto. Ok, awor, ora nos purba pecher e asuntu, basá riba Génesis seis sinku, ok, Noe tabata prediká, ok, e tabata prediká hustisia. Yo bisa e hustisia ku hende mester a apseptá bèk. So ora bon, hende tabata maldat so, ke men no ta tin hustisia. Ke men mester a prediká e mandamentunan di Dios. Bo a mira awor? E lei di Dios tabata wòrdu presentá bèk pa e hende, anke no tabata riba dos tabla, pero sí nos sabe ku Dios su karakter de lei. Ke men e lei tabata wòrdu prediká pa e hende mira su kondishon, repentí, kombertí, drenta e arka, ku ta Kristu Hesus, awor aki pa nos. Dus, tanten ku Noe tabata prediká, e kaso di kada ken tabata pasa dilanti di Dios. Korekto. Mire, paso e ta bisa e ora ei Señor a mira ku maldat di hende tabata grandi. Ta mire? Dus e echo ku Señor a mira bo, mi sa si si nos por bai un ratu Argenis den Génesis, Génesis mes, si mi ta erá ta diesocho, Génesis diesocho, nos wak. Nan e ta papia dje historia di Sodoma. Sodoma i Gomora. Sí. Anto e ora ei e ta mustra, pasobra mi ke ke pa nos mira ku ta e meun ko, ok, e mesun kos. Lei wak, versíkulo binti si mi entera. Versíkulo binti, ta lesa e pa bo. Ok. E ta bisa, Anto Señor a bisa, E klamor kontra Sodoma i Gomora di bèrdat ta grandi, i nan piká ta masha pisá mes. 21. Lo mi baha awor i wak si nan a hasi kompletamente segun e klamor ku a yega na mi, si no, lo mi haña sa. Juist. Ke men Señor a baha. Den otro palabra, Señor a baha pa mira ku tur lokual a yega na dje ta asini. Juist. Ke men eigenlijk ta tin un wisio ri Argencio. Andando. Ta tin un wisio investigador prome ku gracia sera. Ke men Dios yori tin ku kada nòmber mester wòrdu tresé, kada kaso mester wòrdu disidí promé ku Dios kita su spiritu. Ke men eigenlijk ora nos wak bon yori Argenis, Dios ta hasi lo máksimo pa hende salba. Pa hende por salba, korekto. E no tin plaser den pèrdishon di Morto di malbado. E no tin placer di e koe. No, ke men eigenlijk nos tin un komprondé, manera bo a bisa na prinsipio e tres formanan di wisio, ke nos tin un komprendé ku nos nòmber awe tambe finalmente Dios ta revisá tur kos. Korekto. Sea loke mas hasi, sea bon òf malu, kada kaso, anto i nan tin babo den den Eclesiastes 12, Versículo 13 si mi ta erá, toch? I den e bab, toch? Laat mi djis kue rápidamente pa bo sigui Eclesiastes. Um, sí, laat nos kue rápidamente. Pasobra eigenlijk nos tin ku mira um, um, Argenis, rumannan, ku ta un henter un 13 dies 4. Sí, dale numa. So, net mi ta buskando aki. Juist, Eclesiastes 12, versículo 13 i 14, e ta bisa, E konklushon di tur loke ku a wòrdu tendí ta teme Dios i warda su mandamentunan pasobra esaki ta aplikabel na kada persona, pasobra Dios lo trese tur echo na huisio, tur kos ku ta skondí, sea bon òf malu. No mir'é, dal bai no a mir'ó. Juist, juist, e ta, e ta, e ta kla, mi ruman. Anto esakinan ta bolbe biba bo den e último mensahe pa e generashon final aki. Pasobra e mensahe di e tres angelnan ta bisa nos duidelijk, Teme Dios i dun'é gloria, i adorá Esun ku a krea shelu, tera, lamá i fuentenan di awa. Pasobra e ora di su huisio a yega. Juist. Ke men di ya kaba, nos ta mira kinanan ku Salomon a papia e kos aki den su behes promé ku el a hala su último rosea, bisando ku, Tende, konklushon di tur kos ta e kos aki, Juist. Teme Dios, dun'é gloria, adorá E, warda Su mandamentunan, stim'é, pasobra Dios tin ku trese na huisio. Juist, ke men di den e tempu di Noé e ora ei mi por komprondé ku te meun konklushon a tuma lugá. Mesun kos. Meun konklushon a yega ku hende mester a teme Dios, warda Su mandamentu, pasobra tur echo ta wòrdu tresí na huisio sea bon òf malu. Ke men ta e mesun kos ku Salomon a bisa. Te meun kos nos ta mirando den Génesis 6:5. Exactamente. Exactamente, mi ruman. Manera manera bo a bis'é. Zuiver, zuiver. Si nos mira na Génesis diesun, seis diesun, no, no, mi kisa nos a lesa esei kaba, no? No, nos a les'é. Ok, laat mi dale. Awor tera tabata korumpí den bista di Dios, i tera tabata yen di violensia. Aha, anto versíkulo 12. Anto Dios a tira un bista riba tera, mir'é, i mira, e tabata korupto, pasobra tur karni a korumpí nan kaminda riba tera. Ke men ta men ku nos a resa hoy den Mes kaso un di kos. Sodoma i Gomorra. Juist. Sodoma i Gomorra. Ke men Mes un kos. Bo sa dikon? Pasobra akinanan Dios ta un Dios hustu, mi rumannan. Amen. Hopi bia tin bia nos ta basa nos mes riba e amor di Dios aki. E amor di Dios ta su karakter, esensia di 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 su eksistensia ta amor. Pero Dios ta hustu tambe, e ta santu. Su gobernashon ta basá riba hustisia. Ke men Dios tin ku hasi hustisia. No ta bèrdat p'e e mundunan ku no a kai mira ku en bèrdat Dios ta hustu, p'e angelnan ku a keda fiel por mira ku en bèrdat Dios ta hustu, e tin ku dikta hustisia basá riba su karakter. No ta bèrdat? Si bo mira bon, Beibel ta bisa nos akinan mesun kos ku ora Adam ku Eva tambe a peka, Dios a akudí serka nan. Dios a akudí serka nan investigando e kaso, yamando na mente di Adam ku Eva loke ku nan a hasi, pero ya nan a kuminsá ta hustifiká nan piká, tirando falta un riba otro. Ta bèrdat? Anto akinan Beibel ta mustra nos duidelik atrobe ku wak Dios ta bisa, El a ba tira un bista riba tera i mira e e tera tabata korupto. Keme e tera ta ta kontaminá kompletamente ku maldat. Nan tabata ta kontinuo pensa maldat i nan praktiká nan ta maldat so. Keme akinan Beibel ta mustra nos ku Dios ta investigando kaso, registro, biografia di tur hendenan ku ta biba riba kara di tera promé ku e huisio ba. Juist. No sei? Pasobra despues di esaki bo ta mira ku Dios a disidí di manda e deluvio. Despues dje registronan ku tur kaso a wòrdu disidí, pasobra el a mira ku ya kaba hendenan ei no ta bai bira mas. Ta p'esei el a bisa ku mi spiritu e no por, no ku mi no ke, e no por keda lucha ku hende pa semper. Dikon? Pasobra te hende ta rechasá e spiritu santu. Te hende ta rechasá e yamada, te hende ta rechasá e mensahe. Anto e spiritu santu ta bai dor dje rechaso kontinuo ku e ta risibí. No ta berdad? Un ta pa malu Dios ta kita su spiritu, no, ta nos ta rechas'é. Mesun kos ku un wèker, bo ta pone un wèker, antombra boluntariamente bo ta paga e wèker tur meinta pa e ora ku e tin ku lanta. Ta yega un dado momentu ku bo no ta bai skucha e wèker ei zona mas. Pasobra e momento ku e tin ku lanta bo, bo ta pag'é kontinuo. Awor mi pregunta ta, Steven, bo ta kere nos por pone un wèker den un kamber di un hende ku ta surdu? E por skuch'é? E no skuch'é, no. E por skuch'é, no. Pasobra el a bira e surdu, e por skucha e wèker te p'e lanta. Ma e wèker no por ta un alerta p'e, pasobra e ta surdu. E kos ei ta pasa ora ku e Spiritu Santu bandoná e persona. E persona ta bira surdu, e no por skucha mas. Oké? Awor. Bijbel ta mustra nos kinan ku ta tin maldat so den tempu di Noe. Si den tempu di Noe tabata tin kontinuo maldat so, kara di tera ta ta korumpí, kurason dje hendenan tabata na kontinuo maldat, kon e generashon aki lo ta promé ku Hesus bin? Menko. Mesun kos, pasobra Hesus a kompará su benida ku tempu di Noe. Kemente mesun kosnan ku ta ta pasa den tempu di Noe nos ta eksperensiando, presensiando den nos tempu aktual. No ta berdad? Ayera Steven mi a skucha un voice ku bo a manda den vigilia papiando di e tumba. Anto mi ta ta kurioso pa mi bai buska e tumba original pa mi skuch'é. Pa mi skucha kiko e meneer a bisa ku ta kuadra. Anto mientras tanto mi ta ta skucha e tumba ganadó ku nan a saka ei, mi ku mi kasá ta ta skuch'é antombra mi di ku mi kasá e gai aki no sa ke ta kantando. E no sa kiko e ta kantando pasobra amo a para ketu na e letra, ok? E no sa kiko e ta kantando di bèrdat. Pero mi pregunta ta, pasobra e meneer a bisa ta Dios, kuchi ke di, ta Dios a duna e gai un mensahe. Ami no ta kere. Bo sa dikon? Mi ta kere mas bien el a wòrdu inspirá si, pero dje enemigu. Pasobra e enemigu sí sa ku e tin 6000 aña di tempu. E enemigu sí sa, Beibel ta bisa, e sa ku su tempu ta kòrtiku. Anto si nos mira filmnan, pelíkulanan, videoclipnan, artistanan ta introdusiendo e loke ku Satanas ta bai hiba e mundu aki na dje. Satanas ta revelando na e mundu si e hendenan keda tene na dje na unda nan final ta bai ta. Pero e mundu ta asina siegu, Beibel ta bisa nos, ku hende no por kapta mes e kosnan ei. Ni e huisionan di Dios, ni e yamada di Dios, ni e mensahenan satániko i skur ku enemigu ta introdusiendo na e mundu. Amen. Si mi para ketu un ratu, Argenis, Ke men si mi por kuminsá link bek loke bo a bisa den les unu i lokual ku bo a kòfre te awoki, ke men eigelijk e enemigu lokual ke ta purba ta pa nos tantu e predikador komo esnan ku ta skucha komo esnan ku tin ku bin aden ainda niun no wòrdu hañá kla pa por Hesus bin. Pasobra wak, si bo siña e ora ei ku e hende lo wòrdu raptá Anto e subi promé ku e tribulashon, ei ta nifiká ku e hende lo no prepará pa un tribulashon. Korekto. Pasobra den su mente ta ku mi no ta bai pasa den dje. Juist. No tin nesesidat di preparashon. No tin nesesidat di preparashon. Ta e otronan, oké, ta bisa, oké, mi ta nada, mi tin shete aña despues mas pa mi por prepará. Sí. Korekto. Ah, Un second chance, un supuesto second chance. Sí, que mi ta, mi ta parandiá numa, mi ta hasi mi konan trankil numa, paso ora ku mi mira ku e pastor a disparsé, e no tei, wèl e ora e tin rapto sekreto, anto e ora ei ami tin shete aña pa mi drechi mi asuntu ku Dios. E dus, dus eigenlijk enemigu ke haña ami, abo, tur esnan ku ta skucha awe den e Zoom aki, unready, e ke haña nos den un situashon ku nos no a prepará nos mes pa loke ta bai bin. Ma, ta imponé asinki. Noe tabata un predikadó di hustisia, di bèrdat? Ok, es den e Salmonan e ta bisa bo, bo lei ta hustisia. Ta nifiká ku si e hòmbernan aki tabata kontinuamente maldat so, den otro palabra, nan tabata den piká, anto lowe mester a halsa e lei ku ta hustisia, ku ta hiba nan na repentimentu, kombertimentu i na un bida di viktoria riba piká. Anto e awor unda e ta hiba? Dus eigenlijk e mandamentu, e mensahe di Noé te mes un mensahe pa awe den nos tempu ku tin ku hiba nos na viktoria riba piká. Juist, pa medio di fe den Hesus, no? Pasobra Fer e ta bisa bo hustisia, enton e hustisia nos sa ku ta den Kristu so. E ta e kumplidó di hustisia, Beibel ta bisa. Ke men di, e hustisia ta basá riba Hesus, ke men Noe tambe ta tin ku prediká e mesun mensahe ei pa medio di fe den hustisia ku ta kondusí nos na Hesus. Korekto. Boso wak, e hendenan aki, segun Romano shete dieskuatro a, e hendenan aki dor ku nan ta den maldat, nan ta den karni, boso wak e ta bisa, tur, pasobra tur karni a korumpí. Nan kaminda riba tera, nan tabata den karni, nan no por a kumpli ku e lei tampoko. Juist. Bo mira? Pasobra Pablo ta bisa, pasobra nos sa, Romano shete dieskuater, ku lei ta spiritual, ma ami ta di karni, bendí komo esklabo na na piká. Juist. Ku otro palabra, Steve, ora bo ta karnal, bo no por kumpli ku loke ta spiritual. No. Sin ku Dios duna bo e poder, e forsa pa hasié. Ke men, si mi ta karnal rechasando e poder transformador, e Spiritu Santu, mi no por ta den armonia ku loke ta santu, hustu i bon. E no ta bai. Ta p'esei e Spiritu tabata lucha e hende pa e hende bira spiritual, pa e por a aseptá e lei spiritual i biba konforme di dje. Wak ta un lucha den e tempu, pasobra wak den den Génesis e ta plam'é kompleto, pero ora bo komprondé e otro partinan di Skritura bo ta bin komprondé ku e hende mester a bira spiritual, e mester a biba awor konforme segun e lei di spiritu, su bida lo ta bai ta di akuerdo ku e lei tambe. Korekto, korekto. Mester a bin un liberashon pa esnan ku tabata den skuridat, pa nan bolbe for di skuridat na su lus admirabel. Amèn, mi ruman. Basá riba loke ku bo a kaba di menshoná awor, e lucha di e karnal ku e persona spiritual, nos ta haña klaramente kon Pablo a deskribí koe den Gálatas sinku, dieseis i diesshete. Wak kon Pablo ta deskribí e kos aki, Gálatas sinku, dieseis i diesshete. Dale, Pablo. Ok. Sí, dale, mi ruman. Mi ta bisa, kana segun e spiritu i boso lo no kumpli ku e deseonan di karni. Para na un ratu. E ta bisa kla, Si nos kana konforme e spiritu, lo mi no kumpli. No ta bisa ta imposibel. Juist. Pasobra e Spiritu Santu tin na mi e poder pa hasié. Pasobra e e e boluntat di Dios ta, e promesa anto pa mi por bisa ta, viktoria riba piká. Juist. Ke men di esun di kinan ta ku Dios ta bisa, si mi kana Konforme e Spiritu Santu, lo mi no kumpli ku e deseonan di mi karni. Dikon? Pasobra e deseonan di mi karni ta bai kontra e boluntat di Dios. Ta un otro naturalesa esei ta. P'esei Beibel ta bisa nos ku, Pedro ta bisa, nos a nanse i tin un naturalesa divino. Dios a duna nos e naturalesa ei pa nos por kana ku un mente divino, pensando riba e kosnan di shelu i alkansá viktoria riba nos karni. E men di e echo ora ei Ergenis den Génesis seis aki no ta simplemente drenta e arka. No. E men e tin e e e e tin mas kos eigenlijk ku simplemente nan mester drenta e arka. Juist. Oké, nan Awor, mester. awor aki Steven, Si. e arka nos por konsider'é ku e iglesia berdadero, oké? Juist. E kos ta awor aki no simplemente skucha e mensahe, boutisá drenta e arka. No, pasobra mi por skucha e mensahe, boutisá drenta e arka, pero nada no a pasa interior. No stei? Pasobra mi por boutisá sí, mi ta wòrdu kontá komo sifra entre e miyonesnan den e registronan dje iglesia. Pero e transformashon no a tuma lugá pasobra wak, un hende ku ta boutisá ta un hende ku el a e ta krusifiká su bida di pasado huntu ku Hesus, awor e ta biba pa medio di fe den e Spiritu Santu. Juist. Si despues tin ku sosodé. Awor lokual ku bo a bisa ta grandi, Argenius, pasobra dikon? Wak, dos Pedro, promé ku mi bai Galatios sinku diesshete, wak, dos Pedro tres, Versíkulo ocho, a kere bisa, Ma no laga di ripará esun echo aki, stimánan, ku pa Señor un dia ta meskos ku mil aña, i mil aña meskos ku un dia. Wak, tanten ku Noe tabata traha e arka, ku ora bon tempu tabata pasa. Korekto. Noe tabata prediká, tempu tabata bai, anto hopi, wak, ta tin hende ei den ku tabata kere E mensahe di Noe ku kier a drenta e arka, pero segun tempu tabata bai, nan a bisa nan, Ko aki tempu a bai, mi ta kere mas. Juist, bo sa manera pasa ku e parábola dje sembradó. Pa sierto motibu e palabra, e simia, no haña rais te pa produsí fruta. Kebè algun a skucha e mensahe sí, pero no a duna paso na e mensahe. Juist. Anto wak e versíkulo nuebe, Señor awor No ta tarda ku su promesa manera algun tin esaki pa tardansa. A parse ku ok, Noe prediká ku deluvio ta bin, pero nada no a sosodé. Awor, ma e tin, awor ta bin, ma e tin pasenshi pa ku boso. Bo mira 120 aña ei? 120 aña tin miserikòrdia i pasenshi. E no kier pa ningun hende bai pèrdí, Pero den e lapso di tempu, manera bo bisa hoy, e no tabata ke simplemente pa nan drenta e arka, sino a laga e arka tabata kla masha liye i deluvio bin masha liye, pero no, den e tempu ei e kier a obra pa kiko? Pa nan repentí. Juist, ate Pa nan repentí di nan korupshon, di nan maldat ku Beibel ta bisa nan tabata kontinuamente den dje. Juist, No ta ke p'e kurason wòrdu transformá, entregá kompletamente na dje. Koi Dios ta ta ke? Juist. Repentí ta nifiká bolbe serka Dios. Juist, ke men di, manera bo bisa hoy, ke men e e echo di e tardansa di e 120 aña ta p'e spiritu di Dios tra riba e kurason. Korekto. E hende no tabata ke yega na repentimentu. Ta mira dus mesun ku bo bisa hoy, e echo ku mi ta den e iglesia di Dios korekto, tuko korekto, no ta esei. E echo, e pregunta ta bini, m'a yega na kombershon? M'a yega na arepentimentu? Anto, oh, si mi yega na e arepentimentu, anto manera Pablo a bisa, ok, morto, unda bo pui ta? Deluvio, habri bini basha numa so dikon mi ta den Cristo, si mi ta pafó dje arka, boga muri, mi ta muri den Jesus. Romano 8, no tin kondenashon mas pa esnan ku ta uní, ku ta den Cristo. Amen. No tin kondenashon. Korekto. O si nos bolbe na Gálatas 5, 17 awor, wak e lucha ku tin. Pasobra e karni ta pone su deseo kontra e spiritu, i e spiritu kontra e karni, pasobra esakinan ta kontrario na otro pa boso no hasi e kosnan ku boso kier. Ma wak ke? Ke men di, Dios ta duna nos, wak mi rumannan, ora ku Dios, ora ku nos boutisá, ku nos entregá e kurason kompleto na Dios, E ta duna nos e Spiritu Santu komo poder pa nos por biba e bida kristian te na fin. Amen. Esei ta loke ku Dios ta hasi. Keme e no ta hustifiká nos so, pero e santifikashon ta un proseso ku ta bin atraves di nos bida kontinuo den Kristu, ku nos ta bai ta dunando testimonio i duna fruta di nos bida kristian, pasobra awor nos no ta kana segun e karni mas, ma segun e Spiritu di Señor Hesus. Amen, amen. Anto e ora ei nos por bai alkansá viktoria riba piká. E kokonan ku ta ta vense nos un tempu ku nos ta ta biba den mundu, parandiá, bebe, muheki, hòmber ya, tur e tipo di kosnan, ma nos ku nos a hasi ei, awor nos a entregá nos bida na Señor Hesus. P'esei Romanos 6:4 ta bisa ku nos a krusifiká nos bida bieu ku Hesus i awor nos ta kana den nobedat di bida. Si mi ta kana den nobedat di bida, mi bida tin ku marka un diferensia radikal dje persona ku mi ta ta ántes i e persona ku Hesus a hasi mi awor. Dikon? Pasobra Hesus ta saka mi fo'i skuridat i ba mi den lus. Hesus ta saka mi fo'i morto i ba mi na bida. Anto si mi ta lus, mi no por sigui den skuridat. Oké, ke men eigenlijk yora biniendo bek riba bo, riba bo, riba e liña di bo tema. Dios e ora ta e lucha aki ta tin den 120 aña ku hendenan aki. Eksaktamente. Mes un lucha ku ta tumando lugá awor aki promé ku Hesus bin. Mesun kos. Mesun lucha ku tabata tin den tempu di Hesus. Mesun yamada, Repentí Israel, aseptá e Mesias primintí. Mesun kos, mi ruman, pasobra wak, e e e e e kosnan aki ta den e plan di salbashon. Kaba e Spiritu Santu trahando pa yama e kurasonnan na arepentimentu. Hendenan den tempu di Hesus a yega asina leu ku nan di, Hesus a saka spiritu ku Belzebul, ku hefe di Belzebul. Anto e di, No, mi ta sak'é ku e dede di Dios, kual ta e Spiritu Santu, ke ma e Spiritu Santu tambe trahando aktinu aktivamente den e plan di salbashon, pa yama e kurasonnan korupto na arepentimentu. I ta eksaktamente loke ta pasando aktual. Pasobra Hesus a kompará dia di Noe ku e evento promé ku su benida. Anto nos ta papiando di kinan di dos evento no, pasobra bo tin e yamada promé ku e porta di grasia sera i despues ku e awasero a kuminsá kai, nan ta despues ku e porta di grasia sera. Ke men bo tin, si bo por kanalis'é bon, bo tin promé ku e porta di grasia sera, ku Hesus ta intersediendo ainda, i despues ku e porta di grasia sera, ku e shete plaganan tin kuminsá kai. No sei? Sí. Tu en shete plaganan yo rei, de e kaso aki te deluvio de e tempu di Noe. So grasia sera, porta sera. Korekto. Chèns a kaba, oportunidat pa salba a kaba. Juist. Dus Dios a limpia e tera bo dje malbadonan. El a limpi'é ku e e deluvio. Start bèk di nobo. New start ku Noe den e kaso aki su famia. Juist, juist, juist. Abo bo sa mi tin un tema ku mi ke touch awor aki rapidamente. Mi sa eigenlijk e ta lanta hopi stof, pero mi mi ta touch e tòg. Dikon? Pasobra nos tin ku komprondé eigenlijk dikon ta tin un maldat asina grandi den tempu di Noe. Beibel ta bisa nos ku tabata tin un union prohibí ku a sosodé. Un union entre e yunan di Dios, e yu hòmbernan di Dios ku e yu muhénan di hende. E kos ei tabata un un union prohibí. Mi ta djis touch e parti aki pasobra e pregunta ta, kon e mundu por a alkansá un kondishon di degradashon asina ki den solamente 1500 aña ongeveer, den e tempu ei? Kon e koi, dikon e koi por a pasa asina ei? Di bèrdat? Si nos wak e versíkulonan unu te ku kuater di Génesis seis, nos ta mira algu a pasa akinan. Paso e kapítulo aki, e versíkulonan aki ta splika kiko tabata e kousa di e union dje yu hòmbernan di Dios i e yu muhénan di hende, ku a hiba eigenlijk na e degradashon final aki. Oke, Génesis seis, mi wak ku nos tin akinan. Bo ta dale bao. Sí. E ta bisa, Awor a sosodé ku ora hende a kuminsá multipliká riba e superfisie di tera i haña yu muhénan, e yu hòmbernan di Dios a mira ku e yu muhénan di hende tabata bunita, nan a tuma esposanan pa nan mes, esun ku nan tabata kier a skohe. E ora ei Señor a bisa mi spiritu, e ora ei, si bo wak bon, basá riba vers un i dos, tres ta dal aden bisa, e ora ei, spiritu lo no lucha ku hende pa semper. Wak, e parti aki, manera bo a bisa hoy, e ta lanta stòf, mi ruman Dennis, e ta lanta stòf souiso. Dikon? Pasobra si bo wak bon, Tanten e pueblo di Dios ta riba nan kurpa, Dios por usa nan pa prediká hustisia. Juist. Sin meskla. Sin meskla, pero na momentu ku nan kuminsá meskla, ok, wak, e kòke sosodé bes tras bes den e pueblo di Dios despues di deluvio. Juist. Sí. Anto, nos tur ta kòrda, esun di mas fásil ku nos ta kòrda ta Akab ku Jezabel. Korekto. Dus nan a uni nan mes, anto ki ta pasa? Kon e mensahe ta si bai awo si ma meskla ku esnan ku ta den piká? Korekto, korekto mi ruman. No por bai, so bo tin ku compromise, bo tin ku wak, si mi tabata prediká Babilonia kai, kon mi ta hasi prediká Babilonia kai si mi mes Si mi ta uní, si mi ta uní ku Babilonia, no ta bai no. Wak, e e e mensahe ta pèrdè su poder kompleto. Ku e ta pèrdè su poder kompleto. Ku ki kara eigenlijk mi ta bai denunsiá Babilonia si mi ta uní ku Babilonia? Kon? Ta p'esei mi di mi ta tòch e parti ki dikon pasobra ta importante, ounke ku tin hopi teorianan falsu riba e asuntu aki, p'esei mi di ku e ta lanta hopi stòf, pero e ta importante pasobra bo ta mira kinan kiko tabata e kousa eigenlijk. Versíkulo tres den konteksto ta bisa bo ku e ora ei Señor a bisa, Mi spiritu lo no keda lucha ku hende pa semper. Kiko a pasa ku Señor a yega na e momento aki? Versíkulo dos ta bisa nos ku e yu hòmbernan di Dios, skucha bon, a mira ku e yu muhénan di hende tabata bunita, anto kina hasi? I nan a tuma esposanan pa nan mes. Es desir, yu hòmbernan di Dios ku e yu muhénan di hende konektá. Aki tin un prohibishon, mi rumannan. Nos ta para ketu na dje. Mi ta wak ku mi por tòchi rápidamente pa bo, pasobra e ta mustra bo ku esaki a kousa e degradashon den e tempu aki. Juist, Dios Ok. no por, Dios no por usa e pueblo mas pa yega, e pueblo mes yega na un arrepentimentu, te pa nan prediká arrepentimentu di for. Awor ta tin un teksto, mi ta purba kòrd'é awor, pero e ta bin den mi mente na un e ta. Ke ta bisa? Pero ta tin un kaminda ku e e pueblo ta tin un pueblo ifó ku kier a traha huntu ku e pueblo di Dios pa konstruí e tèmpel. Sa si bo ta kòrd'é? Anto un dado momento esnan ku tabata ta e, lanos bita, e e esnan konservativo di e iglesia di Dios a bisa, No, nos no mester di bosnan yudansa. Anto nan di, Pero wanta, nos ta sirbi e meun Dios ku bosnan. Sa si bo ta bin bei awor ki ta na un divers ta? Oh, mi no ta kòrda, mi tampoko ta kòrd'é awor ki fi kabes. Mi ta bai busk'é si. E ta bisa, anto nan ta bisa, ok, mi ta kòrda si ta den Zakarias e ta, òf anyhow, mi ta busk'é. Anto e ora ei nan di e e esnan konservativo di no, nos no ta bai traha ku bosnan, bai einan, nos so ta traha pa Señor. Pero lastimamente, esnan ku a bin despues di nan ku tabata ménos konservativo a join ku nan tòg. Spar nan tanten ku nan tabata riba nan kurpa sin meskla ku e otro nashonnan, Dios tabata usa su pueblo. Pero aki den Génesis tres, ya e spiritu di Dios no ta mira mas kon e por traha ku e pueblo, Dios finalmente ta yega un kaminda ku e ta bisa, E kabòt, manera e ta bisa, e gloria a bandoná. Juist, juist. Asina mes, mi ruman. Awor, si bo lesa versíkulo kuater. Ok. E ta bisa, Tabatin gigante riba tera den e dianan ei, i tambe despues di e tempu ku e yu hòmbernan di Dios a uni ku e yu muhénan di hende, i esakinan haña yu pa nan. Eseinan tabata hòmbernan poderoso i balente den e tempunan ayá, hòmbernan di fama. Awor, e pregunta ta surgi mesora, nos lesa e tekstnan aki, e pregunta ta surgi mesora ku e e e gigantenan aki no, nan tabata ta mesklá, òf es desir, nan tabata ta mitar angel, mitar ser humano? Si nos ku e tekstnan aki literalmente apliká nan asina ei, e preguntanan ei ta surgi. Pero awor, esaki no por ta posibel. Pa tres rasonnan no por ta posibel. Unu, e gigantenan Nan tabata eksistí promé ku tabata tin e relashonnan aki. Dos, tabata tin Nefelim den Kanaan kaba despues di e deluvio. Beibel ta bisa nos bon kla, mi wak ku mi por kue, den Númerosnan, sí, e ta aki, Númerosnan diestres 33. Entonces mi ta bai Nieuwe Testament pa bo mira ku Nos ta tumba e teoria ei abou un bes, pasobra hendenan ta kue tèkstnan aki pa splika, foral e Testigunan di Jehová, pa splika ku ta tin un meskla akinan ku angel ku e yunan di hende. Oke, ke ta bisa? Númeronan 13, 33. Ok, e ta bisa, Tambe nos a mira gigantenan ayanan. E yu hòmber di Anak ta bin for di e gigantenan, i nos a bira manera tira kochi den nos mes bista, i asini nos tabata den nan bista tambe. Ke men di, si bo mira, Beibel ta bisa nos bon kla, Tambe nos a mira gigantenan ayanan, e yu hòmbernan di Anak ta bin for di e gigantenan. I nos a bira manera tira kochi den nos bista, den nos mes bista. I asina nos tabata ta den nan bista tambe, di nan altura, e grandura ku nan tabata tin. Awor, e di tres parti ku mi ke na bo ta ku aki bo ta mira ku ta tin gigante kaba ta eksistí, pero Hesus a bisa bon kla ku angel no ta kasa ni ta duna pa kasá. Juist. Como so un angel no tin geslacht eigenlijk. Si bo mira bon na Mateo 22, versículo 29 te ku 30. Te aki, e ta bisa. Mesora despues di e tribulacion Ah, di wara, wara. Mi ke sa ki ta un otro un tekst. No, nos no pone tekst. Mi ke sa mi no pone tekst nan. Pero Ke ta? na, nos ta lese den Bijbel. Ke ta? Mateo. Mateo 22, 29 te ku 30. Ok, nos dale direct. Ma Hesus a kontestá i a bisa, Boso ta kiboká, boso no ta komprondé e Skrituranan ni e poder di Dios. Pasobra den resurekshon nan no ta kasa ni nan ta duna pa kasá, Ma, ma nan ta manera angel den shelu, ma en cuanto te nan? Juist. Pasobra aki nanan e, si mi, si mi no te reta, e saduceonan eigenlijk, ku nan ta ta kere den resureccion ke kos ta, enton nan a bin hasi Jesus un pregunta ku e yu, e, e, esun, e shon ku a kasa ke, ke muhé promé ei, ku den resureccion e ta bai ta su kasá, ku tur e konai. Enton Jesus di ku nan, No, boso no ta komprondé Skritura mes. Boso no ta ni komprondé poder di Dios, pasobra den resureccion nan no ta kasa ni ta wòrdu duná pa kasá, komparando loke ta tuma lugá den resureccion ku e angelnan. Dikon? Pasobra e ta bisa, Ma nan ta manera angel den shelu. Anto mi ta puntra yori, Awor aki e angelnan nan ta kasa i duna pa kasá den shelu? No. No! Ata Hesus a bis'é bon kla kinan. Kon e tempu ei si e angelnan por a kasa? Pasobra wak, si bo bisa nan a tene relashon, skucha bon mi rumannan, nos e teoria ta asina aki, e angelnan a tene relashon ku ser humano, anto a bin gigante, esei ta e teoria. Pero si bo bisa nan a tene relashon ta nifiká ku nan mester kasa, pasobra esei ta loke ku Dios ta aprobá. So si no e angelnan no por wòrdu yamá yunan di Dios mas tampoko, pasobra nan a transgredí e lei. Nan a kometé adulterio, laga nos bisa, òf fornikashon. Kebé nan mester kasa. Pero nos tin ku bisa yori ku angel a baha bin riba mundu i a kasa legalmente ku yunan di hende, anto hombre yori pa nan tabata tin yu. Pero e teoria ei no ta kuadra ku loke ku Beibel ta presentá at all. Kon ku bo bòl den ta klòp. Ablief? Kon ku bo mir'é, kon ku bo bot'é, e no ta, e no ta kuadra, mi ruman. Den ningun sistema. Den ningun sistema. Pasobra Dios a buta, para bon, El a bisa den e Salmonan, El a krea hende un poko mas ménos ku e angelnan. Anto ken El a duna komo kasá di Adam? Eva. Korekto. Ser humano. Angel. En kue un angel. Bo a mir'é? Dus einan bo ta mira ku Dios e e level di nos komo hende ta hende ku hende, den den shelu bo tin angelnan, ok, anto riba di angel bo tin Dios, nan a eksponé asina, Dios Tata bo tin bo tin e Yu. Pero mas e teksto, Mas e teksto mi ruman? Esdras kuater e ta. Ande, Esdras, ok, laga nos dale mesora ora ento. Sí, Esdras kuater. Ok, e ta bisa, na versíkulo un, e ta bisa, Awor ora ku e enemigunan di Hudá i Benyamin a tende ku e hendenan di eksilio tabata traha un tèmpel pa e señor Dios di Israel, nan a bin serka Zerubabel i e kabesnan di e kasnan di e tatanan i a bisa nan, Wak awor, laga nos traha huntu ku boso. Pasobra nos, meskos ku boso, ta buska Dios. E ta zona positivo, toch? E ta bisa, i nos tabata sakrifiká na dje for di e dianan di Eshadon, Esardon, rei di Asiria, kende a trese nos akinan. Pero wak awor, ma Zorobabel i Yeshua i e restu di e kabesnan di e kasnan di e tatanan di Israel a bisa nan, Boso no tin nada di hasi ku nos di trahamentu di un kas pa nos Dios, ma nos mes lo traha huntu pa e señor Dios di Israel manera rei di Siro, rei di Persia, a ordená nos. Amen. Dus nan a para duru riba prinsipio. Juist. Anto wak, wak kiko nan hasi, versíkulo kuater. E ora ei e pueblo sa wou nan revelá nan karakter berdadero, pasobra nan a bin den pas. Nan mir'é? Nan a bin bou di e preteksto di, Ah, pero nos ta sirbi e mesun Dios ku bosnan. Pero wak awor, vers kuater, E ora ei e pueblo di e tera a deskurashá e pueblo di Huda. Bo mir'é? Ku nan a mira ku nan no por logr'é dor di join ku nan, dor di dor di ekumenismo, dor di nan stroba awor. E di wak, E ora ei nan a deskurashá e pueblo di Hudá i a hinka miedu den nan pa traha i a kontra kontratá konseheronan kontra nan pa hasi nan plan frakasá durante di tur e dianan di Siro, rei di Persia, te na e reinonan di Darío, rei di Persia. Esei mi kere djis kompartí. Juist, juist, juist. Ke men si bo mira bon, mi ruman, semper ku e pueblo lo a mantené su mes sin kontaminá su mes ku lo demas ku Dios a prohibí pa nan por kontaminá, nan lo a keda e pueblo fiel di Dios i Dios lo a usa nan ku poder pa transmití su mensahe na otronan. Amen. I ta mesun kos atrobe nos ta bolbe bin kue den nos tempu, pasobra mi ta gusta kanalis'é den nos tempu. Nos ta mir'é. Ora e pueblo meskla ku Babilonia, práktika, siñansa, infiltrá tur kosnan di Babilonia, nos ta pèrdè poder. Bo sa ki Babilonia ta bisa? Babilonia tin boka asta riba nos. Asina ta bisa, Tabata praktiká men ku mi? Juist. A tabata si men ku mi? Un bia mi a tende kon un predikador ta ta bisa, e tabata ta tin un debate, un predikador adventista ta tin un debate ku un katoliko, antombra e di, e katoliko di kuné, Sniki, ki bo ta bin siña kuenti tòrna ku bolbe kaminda bo san mes ta ku tur e praktikanan di nos iglesia? Anto el a, el a kohe un voorbeeld riba e Pasku, ku tur e dia santa, Semana Santa, ku tur e tipo di praktikanan ei. Anto e di, si boso a adoptá nan, ta di nos nan ta. Ke men, nan ta un boka pasobra ta bèrdat. Ke men, mi ta pèrdè poder eigenlijk pasobra un tiki so ku mi meskla ku Babilonia, mi ruman eigenlijk mi ta di dje. Juist. Bo Awor, comprende? djis bai e vers atrobe ku bo a lesa promé, kaminda e angelnan ta len wak, no, promé, sí, len wak, oké. Oké, dus eigenlijk e yu hòmber di Dios a mira ku e yu muhé di hende tabata bunita i nan a tuma nan pa nan mes i esun ku tabata kier a skohe. I nan, den e versíkulo kuater, segun mi ku bo a kohe ora, nan a haña yu, tòg? Oké, sí, nan a haña yu. Awor, dor ku bo a menshoná hoy, den nos tempu, anto e ora nos tin bai Revelashon dieskuater versíkulo kuater e ora. Bo ta bisa ei den Revelashon dieskuater kuater. Ya, nan no ta kontaminá, korekto. Juist, wak e ta bisa, Esaki ta esnan ku no a wòrdu kontaminá ku muhé, pasobra nan a tene nan mes bírgen. Bírgen. Esaki ta esnan ku a sigui e Lamchi unda ku e bai, esakinan a wòrdu kumprá for di entre hende komo e promé frutanan pa Dios i pa e Lamchi. Ke men kon e pueblo E remanente aki fiel ku e ta menshoná den versíkulo kuater di Revelashon dieskuater, kon el a tene su mes? Bírgen. Limpi, bírgen, Ke men, puru. juist, ke men e lokual ku nos resa den vers Génesis seis unu i vers dos i vers kuater no a tuma lugá den e remanente aki, pasobra Noe sí no a meskla. No. Dus No, no. no, anto einan nos ta yega. Juist. Pasobra nos ta mira ku semper Dios ta tin un remanente, no? Sí. Ounke ku e pueblo a meskla, Dios semper ta tin un remanente. Entonces, si nos tin ku keda hanter semper na dje, ku e iglesia por infiltrá ku praktikanan, ku teorianan, ku siansanan di Babilonia, no ta nifiká ku e iglesia ta Babilonia, pasobra Dios semper tin un remanente den e pueblo. Amen. Juist, ke men eigenlijk, laat ons pone asin ki, e pueblo di Dios, bo tin ku mira den e tempu di Noe, e pueblo di Dios ta presente, Dios ta trahando ku nan, ok, pa hiba nan na arepentimentu, den e mesun pueblo ei Dios tin Noe, ok, ku ta parti di e mesun iglesia ei, ku tin e mensahe di bèrdat presente den e tempu ei, ku si no a meskla ku e muhénan, ok, pero dja e banda bo ta tin e mundanonan tambe, esta e yu muhénan, ok, ora Slaan bin bek, bo ta tin e yu muhénan ku ta e e no kristian, laat nos pone asin, ku e mundano, bo ta tin e yu hòmbernan di Dios, ku ta e pueblo di Dios, ku a ku a meskla ku paganismo, ok, nos ta yama awendia apostasia, den tur e apostasia ei bo ta tin Noe. Juist. Pasobra, Steven, bo ta tin dos desendiente, nos tin keda kòrda ku e dos simia. Hesus a bisa fo'i den Génesis tres diesinku, ta dos simia ta bai tin, simia dje muhé i simia dje dje kolebra. Bo ta bira? Anto den e konteksto di Génesis aki, pa nos por yega na komprondé yu hòmbernan di Dios i e yu muhénan di hende, ta e yu muhénan di Dios ta e desendientenan di Sèt. Sí. Anto e yu muhénan di hende ta e desendientenan di Kain. Ta einan nos ta bin yega na komprendé kon e meskla aki a tuma lugá. Pasobra den e konteksto inmediato e ta mustra bo dirèkt ku yunan di Dios ta e desendientenan di Sèt, si bo analisá e genealogia ei, anto e yu muhénan di hende ta e desendientenan di Kain. Den nan i bo tin tur e maldat ku a sigui bin drenta e mundu. Bo ta mira? Pasobra bo ta tin e dos, e dos simianan, e simia di Dios ku e simia di Satanas. Juist, pasobra e, e simia, pasobra ora bo wak Sèt awo, ora bo kana kuné den Génesis kuater bintiseis, e ta bisa, I pa Sèt tambe a nanse un kiko? Yu hòmber. Juist. I e dun'é e nòmber Enos. Anto wak e, e genealogia aki, e simia aki, e ta bisa, E simia aki ke el a hasi? E ora ei hende a kuminsá invoká e nòmber di Señor. Juist. E mènita tin un liña tabata invoká e nòmber di Dios. Korekto. Pero bo ta tin un otro liña ku tabata dje malbado, ku tabata dje kolebra, ku sí no tabata invoká e nòmber di Dios. No, korekto. Anto p'esei Génesis seis ta sigui despues mustrando ku hey, nan a kuminsá meskla. Korekto. Anto dor ku nan a kuminsá meskla, Dios mester a trese un deluvio pa purifiká finalmente, pasobra e kos no ta bayendo niun kaminda mas, no por sigui mas ku nan, anto nan meskla ku nan, kon mi ta hasi awor? I Juist, anto e nan ta tin kasi 1500 aña kaba di nan eksistensia, ke men bo mira ku e mundo a pobla kompletamente kaba di tal manera ku hendenan ke meskla ku Dios ta tin ku pone un par di nan. Ke men, ke men wanta un rato awor, Genis, ke men Si nos ta mirando apostasia awe den nos tempu, si nos ta mirando e iglesia di Dios aki kuminsá meskla, nos ta mira apostasia, anto yori kiko ta biniendo e ora ei? E fin ta E biniendo. fin, e fin, esaki ta antisipá nos ku klaridat ku fin ta hopi serka. Pasobra di e mesun manera aki ku e pueblo a meskla yu muhénan E yu hòmbernan di Dios ku e yu muhénan di hende, Dios a pone un paro, pasobra Dios ta mira ku e kos aki sigui asina. Si bo mira bon Beibel no, wak, den e toren di Babel, Dios di no, kendenan aki sigui uni asina aki, nada no ta imposibel pa nan. Juist, juist. Ke men, si e mundu keda manera wak hendenan a yega luna, nan ke yega unda, nan ke traha tòrno, nan ke traha bolbe bunker boi tera, ke men, Nada kasi no ta imposibel pa hende nan, nan ke kuminsá traha hende mes. Juist, dat is Men Dios tin ku pone un paro. Juist, pasobra wak, e hendenan aki, ora bo studia background di Genesis, wak ta hendenan masha sabí mi hendenan ki ta da. Korekto. Ora bo studia den den patriarkas i profeta tambe, ta hendenan sabí, eigenlijk ku manera ta bisa bèrdat, nada lo no a stroba nan mas. Juist. Pasobra e hòmbernan aki ku era bon, nan no ta manera nos, ku a degenerá, ku nos a kome hopi McDonald, hopi saté ku patata, nos tabata hendenan ku mente ke men masha grandi mes. Korekto, ainda nan ta ainda nan ta tin nan estatura haltu ku tur e kos ei. Ke men wak ta wòki nos a degenerá ku sientífikonan ta bisa nos ta usando kasi un un mi no sa kuantu por siento mi no kòrd'é, pero nan ta bisa nos ta usa kasi nada di nos mente. Korekto. Hendenan ki ta ta usa full nan mente ku nan ta tin. Nan ta poko hòmbernan masha poderoso mes ku Dios finalmente mester a trese na un fin. Juist, juist, juist. Pa mi por touch e parti di e yunan di hende ei, ke yunan di enemigu, e yunan di Dios, ke yunan di hende, e yunan di Dios ta hendenan, e yu esnan ku a kombertí, mi ruman. Pa nos por tene duidelijk, si nos por kohe un liña riba, bijvoorbeeld, Romano ocho, wak ku nos tene aki na Romano ocho dieskuater. Oké, sí, oké. Bai bek, sí. Oké. Pasobra tur esnan ku a wòrdu guiá dor di e Spiritu di Dios, esakinan ta yunan di Dios. Ken ta yunan di Dios? Esnan ku a wòrdu guiá dor di e Spiritu di Dios. Anto awor arte bo lesa ku nan a kuminsá envoká e nòmber di Dios, no ta bèrdat? Juist, juist. Einan nan bo ta mira e religion berdadero di Dios. E pueblo di Dios. Juist. Pero awor esnan ku no ta wòrdu guiá pa e Spiritu Santu, nos a kaba di lesa awor ati, ku ainda ta den nan karni, nan ta yu di Dios? No. No. Pasobra un Juan tres dies ta bisa nos ku tin dos tata. Diabel por ta mi tata i Dios e Todopoderoso por ta mi tata. Si mi biba mi bida di inhustisia den mi karni ketu bai, mi ta sigui ta yu dje enemigu, pasobra mi ke pone e práktikanan dje enemigu den mi bida. Esei ta loke Hesus a bisa na Juan ocho 44. No ta bèrdat? Kebè, e ta duidelijk, mi rumannan. Nos tin un tèks mas tambe den, wak ku ta Gálata. E ta ei, si, e ta ei. Laga nos lesa, laga nos lesa 15 tambe mesora. Pasobra boso no a risibí un spiritu ku ta hasi boso esklabo di temor atrobe, ma boso a risibí un spiritu di adopshon komo yunan, pa medio di kual nos a sklama, Abba, Abba, Tata. Tata. Amen. Ke men awor Dios ta adoptá mi komo su yu. Ke men di e mesun Tata, mesun kos ku Hesus a yama Tata, Tata, su Tata ta nos Tata. Korekto. Nos ta bira su ruman. Su ruman. Su ruman hòmber, su ruman muhé, mi ruman. Juist. Asina mes. Ita. E spiritu mes ta duna testimonio huntu ku nos spiritu ku nos ta yunan di Dios. Ey, eigenlijk, hopi bunita ku ta mi ruman Argenis, rumannan ku ta den e Zoom tambe. Ora ku bo spiritu ta uni ku e spiritu di Dios i demostrá, bo sa ta bisa, e spiritu mes ta duna te, un tabata kana broma, No. mi ta yu, pero wak, e spiritu mes ta duna testimonio. Bo hasi, bo hablar, bo hecho, e forma ku Dios a transformá bo den bo papia, hasi, kosnan, ta duna testimonio ku bo ta kiko? Yunan di Dios. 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 Amen. Amen mi ruman. Ki tremendo, bonito pasahe inderdat. Sombra, manera bo a bisa ku eigenlijk e hende no ta kana gaba ku su obranan, sino e kos ei ta manifestá di mes, pasobra el a bira su naturalesa. E no tin ku hasi buya ku fanfara pa e mustr'é, pasobra e ta bin di mes. P'esei Pablo a bisa den Galata 5:19 ku e obranan di karni ta evidente. Si e obranan di karni ta evidente, e obranan di spiritu tambe ta evidente, pasobra nan ta manifestá. Juist, juist. Sí, sí, pasobra wak, Pablo a bisa eigenlijk tambe, mi no ta gaba. Bo hoor e? Juist. Mi ta gaba di mi kosnan, sino e, ah, mi ta, mi ta, ta e krus mi ta halsa, ta Cristo mi ta halsa. Ma mire, Galatia 3, 26, pasobra boso tur ta yunan di Dios Dor di fe den Cristo Jesus. Amen, mi ruman. Juist, juist, juist. Dushi, dushi. Awor, Galata 3:26 tambe nos ta mira kinan ke ta bisa pasobra boso tur ta yunan di Dios, bolbe atrobe, yunan di Dios dor di fe den Cristo Jesus. Amen. Duidelijk, of no? Juist, de men koe rei, den Genesis 6:2 ku nos ta lesando rei, E yu hòmbernan di Dios, dus esnan di fe, esnan di e simia di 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 e muhé akinan, dus di Kristu Hesus, ta nan ta e yu hòmbernan di Dios, i logis kontrali yu muhénan di hende ta di esnan di enemigu. Dus eigenlijk nan a uni, en bes di e pueblo a tene n'e mensahe, awor ata nan ta uni ku e paganismo. Korekto. Juist. Korekto, mi ruman. Juist. E partinan aki, Argenis i ruman, ta hopi importante. So dikon hopi bia nos a skucha e parti di Noe aki? Te nos sa fe kab'é, pero hopi be e detayesnan aki nos no a para ketu riba dje. Be nos ta kanando den e mesun piká ke antidiluvianonan ku ta bai hiba n'e binida di Hesus sin ta ready, ok, sin a prepará pasobra nos no a komprondé ku nos no ta tin ku uni. Nos no a komprondé ku e spiritu di Dios tabata lucha pa nan bida por ta di akuerdo ku e mandamentunan di Dios. Dus no a komprondé ku Dios kier a hiba nan un arepentimentu promé ku nan drenta e arka. I awe, dor di no komprondé Argenis, nos ta kanando den men ku nan a kana. Korekto. Kier sa ku nos por drenta den e arka. Juist, juist, asina mes. Awor, ya komo ku tempu ku riba laga nos aki, mi ke touch dos parti importante promé ku nos terminá. Mi ke touch e parti di e porta ku a sera i e shete dianan ei, un tiki mas profundo riba dje, pasobra na Génesis shete dieseis e ta bisa nos ku e porta a sera i tur e kasonan a keda kompletamente disidí ora ku e porta sera, sea ta pa bida òf ta pa morto. Anto esnan seyá pa salbashon tabata den e arka, I esnan ku tabata marká pa pèrdishon tabata pafó di e arka. Nos ta ei? Yes. Ok. Ora bo kue awor Génesis shete dies, e ta bisa nos enanan ku e shete dianan ku a pasa promé ku awa a kuminsá kai, tabata un prueba di fe, manera nos a bisa na inisio ora atei, di esnan ku tabata den e arka, i un tempu di viktoria pa esnan ku tabata pafó di e arka. No ta bèrdat? Yes. Basá riba e dos tèkstnan akí, promé ku nos bai Mateo 24 bèk, mi ke lesa un tremendo sita den Patriarkas i Profetas, página 86 i 87. Laga nos kue. Mi sa ku bo por les'é pa mi, Steven? Sí, sí, klaro. Tin ku bula un parti rápidamente. Sí, ya, te. Ok. Ok, e ta bisa, E seyo di di shelu fue puesto sobre la puerta. Ok, e seyo di shelu a wòrdu poné riba e porta. Dios a sera e porta i solamente Dios por habriele. Asimismo, cuando Cristo deja de asina mes, ora ku Cristo ta stòp di intersedé pa e hendenan kulpabel, promé ku su binida den e nubianan di shelu, E porta di misericordia ta sera. Para na un ratu. E parti aki ta e parti ku Hesus a kompará tempu di Noe, dianan di Noe, ku e porta di grasia ku ta sera i su segundo binida. Nos ta ei? Pasobra e ta bisa bon kla ku mesun kos, el a kue atrobe, e hermano bai ta kue e parti di Noe i Hesus su binida ke di asimismo mesun kos, ora ku Hesus stòp di intersedé pa e hendenan kulpabel promé ku su binida, e ta bisa den e nubianan, E porta di miserikòrdia ta sera. E ta bisa e ta sera. Anto e ta bisa e ora despues, Ok. Entonse. E ora ei, e grasia divina no ta refrená mas e impionan, e malbadonan. Satanas tin dominio absoluto riba esnan ku a rechasá e miserikòrdia divina. E, e, bo sa kiko aki ta nifiká? Ku Satanas tin kontrol, ke men e hende ta bira kompletamente demoniá. E hende ei ta bira kompletamente demoniá, ke men e ta bai manifestá karakter perfekto dje enemigu. Juist. E no por hasi nada, nada mas tampoko, paso e Espíritu Santu no tin mas pa konbensé di piká, hustisia i huisio. Juist. El a kai kompletamente den tereno dje enemigu. Juist, pasobra wak, wak ora bon, e Spiritu ta frena, e Spiritu di Dios ta frena, stroba ku e enemigu no por haña kontrol kompleto. Kompleto, juist. Pero ta yega kaminda ku ora e retirá, e enemigu sí e ora ei ta haña libre awor, ok, p'e tuma kontrol. E ta bisa, Pugnarán ellos por destruir. Dus nan ta primi pa destruí e pueblo di Dios, pero asina manera Noé a wòrdu wardá den e arka, e hustunan ta wòrdu protegé pa e poder divino. Korekto. Sigui tok un mas. Juist. Anto e otro ta bisa, e parti ku nos tin analisá pa nos terminá. Durante e shete dianan despues ku Noé i su famia a drenta den e arka, no a aparesé señalnan de la inminente situacion, e señalnan dirèkt di e tempestad. Di e tempestad. Esei ta durante dje shete dianan, no? Sí, dus nada. Esaki tabata e momento di prueba. Juist. Durante e tempu, nan bisa, durante e tempu aki, nan fe a wòrdu probá. Tabata un momento di triunfo pa e mundu eksterior, e malbado, e yu muhénan di hende, oke, esnan ku a uni ku nan tambe, lógikamente. E ta bisa, La aparente tardansa a konfirmá e kreensia ku e mensahe di Noé Tabata un eror i ku e deluvio lo no sosodé. Juist, bo ta kòrda kiko Pedro a bisa den dos Pedro tres? Ku hendenan ta bin hasi bofon, nan ta bin hasi chèrchi. Unda el a keda? Unda Hesus ku bo ta kere den dje a keda? E Dios ku bo ta sirbi ta un Dios siegu bo ta sirbi, etsetera, etsetera. Hendenan ta bin hasi bofon. Mesun bofon i chèrchi e antideluvianonan aki tambe ta ta hasi den tempu di Noe. Juist. Dus a pesar de las solemne escenas, dus di e solemne escenanan cu e habia presencia, dus cu nan a mira, na, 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 Presencia. na presencia, E ta bisa, Al ver como las bestias, dor di mira e bestia, e paranan a drenta den e arka i e angel di Dios a sera e porta, nan a kontinuá den nan burlanan, nan orgianan ku nan tabata tin, i asta se mofaron, nan a mofa di e hòmber nan aki, de los hombres de las manifiestas señales. Ok, dus e hendenan ku a manifestá e señalnan di e poder di Dios. Nan a reuní den multitudnan alrededor di e arka pa redikulisá esnan ku ta den e arka. Dus ku violensia eigenlijk e no si a bia atrevido a manifestá. Dus nan a bira pió ku nan loke nan tabata ta promé. Promé, pió. Pió. Awor te mesun karakter aki Steven lo bai manifestá na final di historia. Mesun karakter, mi rumannan. Awor, mi wak, mi no por bai ku esaki pa motibu di tempu awor aki. Si nos wak bon, na mi kue, tempu ta bai laga nos aki, mi no por bai kue esaki tampoko. Laga nos ban direct na e parti, na Mateo 24 bek. Okay, Mateo. Ta den e sitanan aki. Mateo 24. Yes. Ne mesun versíkulo, ah no, ok, nos tin ku bai bek na e tekst di inisio. Mateo 24, 37. Ok, e ta bisa, pasobra e binida di e Yu di Hende lo ta meskos ku e dianan di Noe. Ha, te ku 39? Sí, pasobra meskos ku e dianan ei tabata promé ku e diluvio, nan tabata kome i bebe, nan tabata kasa i duna pa kasa, te dia ku Noe a bai den e arka i nan no a komprondé te ora ku diluvio a bin i nan i a bai ku nan tur, asina e binida di e Yu di hende lo ta. Ok, laga nos para aki nan rato. So mi ke pa bo nota ku mi ku Hesus a usa dos palabra kinanan hopi signifikativo. Anto e dos palabranan ta, na mi mark'é riba e pantaya pa bo mira, ku na versíkulo 38 e ta bisa pasobra meskos ku den e dianan di Noe ei, ku tabata promé ku e diluvio, wak nos ta kue promé ku e tempu di grasia sera, kompletu, e ta bisa tur e konan ku nan tabata hasi, manera e mundu ta pasando den dje aktual. Tabata kome, bebe, tabata kasa i duna pa kasá. Anto esaki ta e palabra signifikativo. Te dia, marka e palabra aki den bo Beibel, te dia ku Noe a bai den e arka. Te dia, mi ke pa bo marka e palabra ei. Anto e siguiente teksto e ta bisa, I nan no a komprondé Te ora, marka esei tambe, te ora ku e deluvio a bin i a bai ku nan tur. Asina e binida di e Yu di hende lo ta, mi rumannan. Ke men, si bo mira bon, e, e, e promé parti ta kaminda Hesus ta bisa, um, e ta referí eigenlijk, e promé parti ta referí na e momentu ku e porta a sera, esei ta te dia. Si bo wak e bèk, ta e momentu ku e porta sera, te dia. Anto e segundo ta, ku e ta usa e palabra, e ta bisa, ta e momentu ku awa a kuminsá kai den tempu di Noe. Einanan ta e momentu ku e shete plaganan na final di historia tambe ta kuminsá kai. Kaya bo tin te dia ku e nan a drenta den e arka, e porta sera, i te ora ku awa a kuminsá kai. Anto bo ta bai mira ku ta mesun kos di tuma lugá. E porta di grasia ta sera promé, despues ku e porta di grasia sera, e shete plaganan ta kuminsá kai. Despues nos ta bai studia esaki ku mas klaridat pa bo por mira esaki zuiver zuiver, mi rumannan. Awor, Un parti importante ta ku e hendenan den tempu di Noe, e awa ku a asotá nan aki a kue nan komo ladron di anochi. Manera un sorpresa e kos ei tabata ta pa nan. Pasobra durante e shete dianan ei, pa nan lo a sigui bin mas dia ku awa no ta bai kai. Pero despues dje shete dia sí, e kos ei kue nan di sorpresa. P'esei Beibel ta bisa nos, si bo wak bon den 1 Tesalonisensenan 5, rapidamente, 1 Tesalonisensenan 5, 1 te ku 6, Steven. 1 Tesalonicensenan 5. 1 te ku 6. Ok. Awor tokante di e tempunan ei i e épokanan, rumannan, nos no tin mester di skibi boso nada. Pasobra boso mes sa masha bon ku e dia di Señor lo bin meskos ku un ladron den anochi. Miéntras ku nan ta bisa pas i siguridat, perishon lo bin riba nan diripiente manera doló di parto riba un muhé na estado i nan lo no skapa. Ma boso, rumannan, no ta den skuridat ku e dia ei lo sorprendé boso manera un ladron. Pasobra boso tur ta yunan di lus i yunan di dia. Nos no ta di anochi ni di skuridat, asina anto no laga nos drumi manera otronan ta hasi, ma laga nos ta alerta i sobrio. Si bo mira bon, Pablo ta kompará binida di Hesus manera Hesus mes a kompar'é, komo un ladron den anochi. Komo un ladron den anochi ta nifiká e momentu sorpresivo ku e ladron ta manifestá. Ta e mesun momentu ku e porta di grasia ta sera sorpresivamente i e huisio ta tuma lugá. Na final, e shete plaganan ta tuma lugá. Awor, e pregunta ta, pa ken eigenlik e akontesimiento aki lo ta un sorpresa? Pa e kristiannan? Pa e yunan di lus? No. Pasobra Pablo ta bis'é bon kla, Pa ken eigenlijk e kos aki lo ta un sorpresa pa nan? Pasobra e ta bisa na versíkulo 3, E hendenan ta bisa, Pas i siguridat! Pèrdishon lo bin riba nan diripiente manera doló di parto riba un muhé na estado, i nan lo no skapa. Pero e nan aki ta ken? E impionan. Pasobra e ta hasi komparashon despues awor n'e yunan di lus, n'e kristiannan ku e ta bisa, Ma boso, Rumannan, no ta den skuridat, ku e dia ei, skucha bon, ku e dia ei papiando e binida di Señor, e momento ku e porta di grasia ta sera, paso nan huisio tambe a wòrdu registrá, nan kasonan anto tambe a wòrdu registrá, pero nan no a wòrdu haña fayo. Nos ta ei? E kristiannan aki, paso e ta bisa, Ma e dia Ma boso, rumannan, no ta den skuridat, ku e dia ei lo sorprendé boso manera un ladron. Kema e dia ei lo no sorprendé bo manera un ladron, pasobra bo ta den Hesus. E ta bisa, Pasobra boso tur ta yunan di lus i yunan di dia. Nos no ta di anochi ni di skuridat, asina anto, no laga nos drumi manera otro ta hasi, e ta koe e impionan e orinan, manera otro nan ta hasi, ma laga nos ta alerta i sorbio. Es desir, si nos ta alerta i sorbio, basá riba e promesanan di Hesus, basá riba loke ku Hesus a bisa, Ke di mi ta bisa boso e kosnan aki di antemano, pa ora nan sosodé, boso lo no keda komo nan ta kai di sorpresa pa boso. Ta nifiká si nos studia ku diligente e pasahenan aki, nos lo ta prepará manera Noe i e shete personanan ku a drenta kuné ta ta prepará pa drenta e arka. Nos ta ei, mi rumannan? Awor, 2 Pedro 3, papiando mesun kos, tantu apòstel Pablo ku apòstel Pedro. Kiko e ta bisa? 2 Pedro 3, 9 i 10. E 2 Pedro, rápidamente, 3, 9. Ok. Señor no ta tarda ku su promesa manera algun tin esaki pa tardansa, ma e tin pasenshi pa ku boso, i no ke pa nun hende bai perdí, ma tur bini na arepentimentu. Ma e dia di Señor lo bin manera un ladron, den kual e shelunan lo pasa bai ku un borot inmenso, i elementonan lo wòrdu destruí ku un kalor intenso, i e tera i su obranan lo wòrdu kimá kompletamente. Aki Pedro tambe ta mustra e dia di Señor komo un ladron. Ke men algu sorpresivo ku ta tuma lugá. Si nos mira bon e binida di un ladron den anochi, mi rumannan, e tin dos momentu klave kuné. Pasobra e promé ta ku e momentu ku e ladron ta yega na e kas, e hendenan den e kas ta drumí. Nos ta ei? Anto e di dos parti ta ku momentu ku e hendenan ta drumí den e kas, ku nan lanta despues ku e ladron bai, Nan no ta ripará ni sa mes ku e ladron a yega te a bai. Esei ta e di dos fase. Kende, e promé fase ta, e ladron ta yega. Di un momento sorpresivo, hasi tur su kosnan ke tin ku hasi, hendenan ta drumí den kas. E hendenan ta haña sa despues ku nan lanta for di soño ku e ladron a bishitá nan, pero e ladron a bai kaba. Pasobra e ladron tin nada mas. Nta berdad? Esei ta e akontesimiento ku ta tuma lugá ku Hesus a a a splika kon su binida lo ta, mi rumannan. Men promé ku e deluvio tambe tabata tin e dos momento klavenan aki. E momento den kual e porta a sera, esei ta e promé, anto e di dos ta e momento den kual e awanan a kuminsá kai. Anto tur e dos eventonan aki a kai esnan ku a drenta den e arka, òf esnan ku no a drenta e arka di un manera sorpresivo. El a kai nan di sorpresa. Awor pa mi por touch e partinan aki, si bo mira bon den historia, bo tin diferente senarionan ke porta di grasia a sera den historia. Si bo wak bon, e porta di grasia a sera pa e nashon hudiu na aña 34 despues di Kristu. Di bèrdat? Esaki a sosodé promé ku Herusalèm a wòrdu destruí tambe na aña 70 despues di Kristu. Bo tin tambe ku e porta di grasia sera pa e reino di Babilonia promé ku e siudat a kai. Bo ta kòrda ku Dios a bisa Belsasar, Tekel, tekel, uparsin, un kos asina ta ta. El a wòrdu pisá, el a, el a wòrdu haña fayo. Porta di grasia sera pa nan. Bo tin tambe ku porta di grasia sera pa Sodoma i Gomora. Anto despues ku porta di grasia sera ku nan kasonan a wòrdu pasá, e huisio a tuma lugá, ku Dios a destruí nan ku kandela. Nos ta kòrda e, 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 e historia ei, no ta bèrdat? Awor, Promé ku Hesus bin, e generashon aki, Beibel ta bisa nos ku nos ta den e ora di su huisio. Di bèrdat? E santuario ta bai sera, mi rumannan. Esei ta e yamada. E santuario ta bai sera. E obra ku ta tumando lugá den e santuario tin ku yega na un kulminashon, pasobra Hesus no ta keda pa semper komo abogado. Anto e yamada ta pa nos por bolbe serka Dios, pa nos por bandoná e bida di piká ku nos ta bibando den dje, pa Dios por duna nos poder pa nos por entregá e kurason sin reserva, no keda tene na e kosnan ei, entreg'é na Hesus. No ta bèrdat? Pa asina ku nos por risibí e seyo di Dios riba nos frenta, mi rumannan. Esei ta e yamada awenochi. Laga mi kue dos tèks mas pa nos por terminá, Steven. Ku ta Revelashon 14. Revelashon 14, ok. Versíkulo 6 i 7. Ok. E ta bisa, E ora ei, i mi a mira un otro angel ta bula meimei di shelu, Kende tabatin evangelio eterno pa prediká na esnan ku ta biba riba tera i na tur nashon i tribu i lenga i pueblo. I el a bisa na bos haltu, Teme Dios i dun'é gloria, pasobra e ora di su huisio a yega, i adorá esun ku a traha shelu i tera i laman i fuentenan di awa. Ora ku e mensahenan aki alkansá nan klimaks alcansa polarisa e mundo completo, bo tin e alerta dje segundo angel, e tercer angel, e advertencia, anto despues dje esey bo tin e binida di Jesus, si bo sigui lesa e versiculo 14 an adelante. Keme e yamada ta di Dios pa acepta Jesus, e evangelio eterno, pa adora Dios n'e manera corecto cu el a stipula pa ador'é, pa tem'é i dun'é gloria. Dicon? Pasobra nos ta andando den e ora di su huicio. Di berdad, nos tin cu teme Dios, dun'é gloria, adora esun cu a traha shelu i tera, laman i fuentenan di awa, dje manera corecto cu e ta rekerí pa ador'é, mi rumannan. I finalmente, Hesus ta proklamá un par di palabra hopi tristu den e último kapítulonan di Revelashon. Revelashon kapítulo 22, versíkulo 11, ku e ta bisa, Laga esun ku ta inhustu sigui hasi inhustisia, i laga esun ku ta impuru keda impuru. I laga esun ku ta hustu sigui hasi hustisia, i laga esun ku ta santu sigui tene su mes santu. Anto e ta bisa, Mira, mi ta bin pronto, i mi rekompensa ta ku mi, pa duna kada hende segun loke el a hasi. Ke men di, promé ku e palabranan aki wòrdu pronunsiá e yamada ta pa bira lomba pa piká, pa aseptá e evangelio eterno, pa adorá Dios, tem'é i dun'é gloria. I Dios ta bisa, E no tin plaser den nos pèrdishon. E ke pa awor nos bin na repentimentu. Nos ta ei, mi rumannan? E men di, si nos mira bon, nos ta bai un tiki largu, Beibel ta mustra nos klaramente ku e porta di grasia lo bai sera ku nos ke òf nò. Sea ku nos ke òf nò, e porta di grasia lo bai sera, pasobra el a pasa den historia dje antideluvianonan, nos a mira den diferente historia tambe, i lo bin sosodé den e tempu final aki. I ayera ku mi ta ta mira e festival di tumba, m'a bai busk'el a propósito pa mi mira e tumba ganadó. Riba e voice ku bo manda, Steven, mi wowo ta ta yena ku awa pasobra mi ta mira wak kon e hendenan ta den nan ehehe, den nan bembe, fiesta, grita, parandia, karnaval ku tur e kosnan ei, antombra nan no tin ni e mínimo idea kiko ta di bin p'e kara dje tera aki. Manera e tempu di Noe, Nan tabata biba nan bida pero nan no ta tin ni e mínimo idea dje destrukshon global ku tabata bin riba kara di tera. Awor, boso wak, rumannan, ta e mesun destrukshon global ta bin bin. Pasobra e ta bisa awe tera ta reservá pa kandela. Ta esei Pedro ta bisa, tòg? Ora bo wak bon, mi rumannan, bo sa ki ta tabata e kos di mas tristu akinan, Argenis? Ora ku Noe mester a wak su famia bati den porta i enton e no por a bia pa nan. Hendenan ku a traha e arka ku Noe, ku ora yega asina leu nan mes no a drenta. E bisa bo ke men di hendenan aki a yuda Noe trae klab'e klabu, hisa palu manda laria, hasi tur kos. pero final sin drenta. Ta tristu ora Noe wak i skucha e stem di su hendenan. Ah, maske e tabata komo e komo tio, ah, komo famia, ah, e no por a habri e lokual ku Dios a sera. Awe ta mesun kos, mi ta kere nos mester tin Laga nos siña sinti, nos mester yora p'e almanan ifó. Korekto. Aktualmente pasobra ainda mi ku bo su orashon por skapa nan. Ainda mi ku bo si nos aktivá, kuminsá prediká dor i bira meskos, bira parti dje hustisia. Pasobra ora bon, e pida ki bo no a les'é, pero den Génesis seis, Wak, Noe no tabata ken ku ta. Noe tabata tin e mesun karakter ku Enok tambe tabata tin. Juist, e tabata un hòmber hustu i rekto, Beibel ta bisa. Juist, anto e ta bisa bo den versíkulo nuebe, Esakinan ta e generashon di Noe. Noe tabata un hòmber hustu, perfekto den su generashon, malbado, no? Oké, pero e ta bisa bo, Noe tabata kana ku Dios. Juist. E mesun kos ku den e versíkulo 22 di Génesis 5, anto Enok a kana treshen aña ku Dios, Juist. despues el a engrendá Menusalèm. Ke men, e kanamentu di Dios ta nifiká ku Noe, Enok, tabata hustu pasobra nan tabata di akuerdo ku Dios. Korekto. Nan tabata un ku Dios. Nan tabata sklama den nan kurason, manera e teksto ku bo a poi ora, Abba, Tata. Abba, Tata, korekto. Juist, nan tabata duna testimonio. Bo sa ki Noe haña den bista di Dios? Grasia. Juist, esei ta versíkulo ocho. Ma Noe a haña grasia den bista di Dios. Ke men wanta? Grasia ta pa tur hende? Grasia, Dios ke dun'é na tur hende sí. Korekto. Pero bo mester aseptá e grasia. Korekto. Deur e ta bira pa bo. E grasia ta ei disponibel pa tur hende, pero ami tin ku asept'é. Juist. Pasobra nos tin ku krese tambe den grasia. Mire, manera Hesus, Beibel ta bis'é, el a krese den grasia tantu den bista di hende komo di Dios. Korekto. Na Noe aki no tabata kualke hende, e tabata un hende ku a skohe awe pa kana ku Dios. Anto yo e pregunta ta bin awe, mi por yuda Noe klaba e klabo? Mi por prediká dor di iglesia, buta kiko den iglesia, kanta, Bautisá. prediká? Mi por hasi tur e kos, yuda lanta iglesia di Amsterdam, ata mi ta, mi por hasi tur kos. Pero tòg keda afó si mi no kana ku Dios. Amen, mi ruman. Amen. Te men di awe nochi, mi rumannan, no sinti bo ku mi ta okey. Mi yo bo sinti bo manera den Lukas 18, nan skue promé ku nos, promé ku bo dal e tema sera, pasobra nos a pasa ora kaba. Pero Lukas 18, si mi, si mi por ser'é di mi banda, Ke fariseo, ke publikano, mi ker a, mi ker a sera ku 2 Pedro 3, djesun te ku djesinku. Ok, wel nos ku esaki drenta den 2 Pedro. Juist. E ta bisa dos hòmber a bai den tèmpel pa hasi orashon. Ora bon, tur dos a bai den tèmpel, tur dos a bai hasi orashon. Orashon, Lukas 18, 10. Juist. Anto e ta bisa esun tabata un fariseo i otro un publikano, I e fariseo lanta para i tabata hasi orashon asinki den su mes, Dios, mi ta gradisí bo ku mi no ta manera e otro hendenan, esnan ku no ta bin yuda klaba e klabu, esnan ku no ta bin yuda Noe traha e arka, mi no ta manera nan. Wak awor, ladron, inhustu, adúltero, ni tampoko manera e publikano aki den iglesia mes banda di mi aki, okey? E ta bisa, Mi ta yuna dos bia pa siman, mi ta duna e dies di diesmo eigenlijk di mi tur mi entrada. Ma e publikano ho, pará na un distansia, e no a hisa, e no kier a hisa su oho na laria, na shelu, ma tabata bati riba su pechu, bisando, Dios tene misericordia di mi. Reconociendo ke ta, reconociendo su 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 condicion, Reconociendo con con e ta malu, pa Dios tene misericordia di dje. Correcto, pasobra e otro kier sa ke ta bon rei. Juist, juist, hustificando su mes. Djis paso el a yuda Noe traha e arca. Juist. Pero wak awor, mi ta bisa boso, e homber aki, esta e e e publicano, contrario di e fariseo, a bai su cas hustifica. Pasobra dikon? Ken ku halsa su mes lo wòrdu. Humiyá. I esun ku humiyá su mes. Lo wòrdu halsá. Korekto. Amen. Awe laga nos kue e setting korekto. Señor, e deluvio di i e marka dje bestia ta bai bin. Ok? Mi ta den iglesia trahando pa Cristo sí, pero mi no ta digno di hisa mi cara. Dicon? No pasobra mi ta debolbe diesmo, mi ta bai iglesia, pero Señor tene misericordia di mi. Amen. Mire, anto ki Noe a haña atrobe? Versículo ocho, el a haña Gracia den bisa di gracia Dios. den bisa. Ke men, den otro palabra, el a wordo hustificá. Hustificá. Juist. Hustificá, el a drenta e arca di salbacion. Correcto. E men awe rumannan nos ta den un tempu kaminda nos tin ku laga nos kana bai e e dos Pedronan di bo. Ya es dos Pedro tres pa nos terminá einan. Sí, ke men di Dos nos Pedro ta tres bibando diesun tres diesun. te diesinku. Juist, nos ta bibando den un tempu rumannan kaminda nos mester ta skrudriñá e kurason pa wak si nos ta kanando. Nos ta den fe si òf no. Juist, dos Pedro tres diesun, to? Juist. Mientras ku e angelnan, kualnan mas grandi No, den. 2 Pedro 3. Ok. 2 Pedro, 2 Pedro 3, 11. Ok, rápido, e ta bisa, Komo ku tur e kosnan aki lo wòrdu destruí di e manera aki, bunita, ki sorto di hende boso mester ta den un kondukta santu i deboto? Men koko no e. Esei e ta tanto. Anto den e konteksto e ta kue. Juist. Anto 12 ta sigui bisa. E ta bisa sperando i purando e binida di e dia di Dios. Tremendo! Pa kual motibu shelunan lo wòrdu destruí dor di kimamentu i e elementonan lo dirti di kalor intenso. Men ta awa, e biaha ta bin. Kandela. Kandela. Juist. Asina mes. Anto, nan lo sega ser 15, paso e, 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 e yamada te saki. Sperando, ok, mara esei kaba, ma segun su promesa nos ta sperando shelu nobo i un tera nobo den kual ta bin hustisia, p'esei, stimanan, Komo ku boso ta spera e kosnan aki, sea diligente pa E, esta Kristu Hesus, haña boso den pas, sin mancha i sin kulpa, i konsiderando e pasenshi di nos Señor komo salbashon. Meskos ku nos ruman stimá Pablo tambe, segun e sabiduria aki, sabiduria ku a wòrdu duná na dje, a skirbi boso. Amen, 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 amen. Ke men di si nos mira bon, mi rumannan, Pedro ta hasi un apelashon n'e kristiannan, anto e ta bisa, Wak, bosan sa eigenlijk di e loke ku Hesus a bisa enkuanto su binida kaba. Pero laga boso bida ta den akuerdo ku e boluntat di Dios, ta den armonia ku e boluntat di Dios. Pasobra e ta bisa pa ora ku e tempu aki yega, pa boso wòrdu hañá sin mancha, sin kulpa. pa e binida di Señor Hesus. Es decir, ku nos nòmbernan lo permanesé den e buki di bida, ku no tin nesesidat pa nan wòrdu geskrap fo'i djei den. Esei ta e yamada awenochi, mi rumannan. Si nos a komprondé e tema djawe-nochi i nos ta bisa, Señor, manera e publikano, tene miserikòrdia di mi, rekonosiendo nos estado awenochi ku nos no ta bon. Pasobra Beibel ta bisa nos Laodisea no ta bon. Kwen si nos rekonosé diariamente nos kondishon dilanti Señor, pidié yuda nos, kapasitá nos, fortalesé nos pa nos por para firme p'e i perseverá te na fin, Dios su promesa lo kumpli den nos bida, pasobra e ta hasié, mi rumannan. Le, e ta bisa nos duidelijk den Filipense unu, e obra ku el a kuminsá, e mes ta terminá i perfekshoné te na binida di Hesus. Anto einana nos ta bai anter na dje, mi rumannan. Na awenochi, mi rumannan, nos ke hasi un orashon ku ta kere speshal, Argenis, Pa tur nos rumannan boso tristu ta si ami, manera Pablo ta bisa, mi ta tira, mi no ke tira moketa den bashí, mi no ke bòks den bashí, mi ke, mi ke lucha pa no sosodé ku al final, kiko? Mi mes Mi mes keda afó. Keda afó, mi mes wòrdu deskualifiká. Ben awenochi mi rumannan nos ta bai resa, Specialmente si tin un ruman den e grup akinanan, tin algun rumannan ku a baha, mi ta komprondé e tempu, ok, pero si tin un ruman akinan ta bisa Steven, Argenis, Ana, resa pa nos awe, ok, si nos ta bai resa pa nos mes tambe, ok, resa pa nos awe, bo tin un petishon, lag'é, laga nos sabi eso dikon nos no ke haña nos mes Argenis den e kondishon ku despues ku nos a yuda konstruí Nos keda afó. Mes keda afó. No. Triste ku e ta. Juist. Sa sigui me e impionan bo sa ku nan ta afó. Sowieso. Pero abo ku a yuda tur e tempu, bo no por imaginá bo mes afó. Korekto. Pero si bo no a wòrdu stablesé den e bèrdat presente, Juist. no a biba e bèrdat presente, finalmente lo bo wòrdu saká afó. Korekto. Korekto. Awenochi, Nos tin algun rumannan Argenis ku a pidi orashon. Ok? Mira Chet tambe, Warly tambe, Elgion tambe ta pidi. Mi sa kuantu ruman mas nos tin. Nos ta da sinkuenta i piko. Glenda tambe, Jenny tambe, ok? Sonaika tambe ta pidi, Randy tambe ta pidi orashon. Eikel, mi sa ken mas. Ok, si tin petishon akinan. Ya, mi tambe ke pidi especialmente pa mi famianan, bo sa, pa mi famianan, mi mama, pa mi tata, pa mi rumannan, tanto di parti mama, di parti tata, mi tanta, primu, primunan, pa mi famia completo, pa Dios por obra den nan curason, Dios por usa mi tambe como instrument pa nos por mira nan tambe den reino di shelu, no? Anto tambe mi rumannan den fe. Amen, amen. Nos por keda firme den fe aki te na final, mi ruman. Mi ta pidi Dios duna mi kurashi. Balentia, amen. Balentia pa mi por predika unda ku mi bai. Bo sa, mi, mi deseo ta awe un hende puntra mi awe, mi nan, nan ta bisa, Kua ken bo ke ta? Anto e di e ke ta, e ke ta manera David. Pero amo a kontest'é, mi di kuné, mi ke ta manera Esteban. Bo sa dikon? Pasobra e ta tin e kurashi di prediká den un, un, un stream kontrario. Kòrda bon? Hendenan a rechasá e mensahe, pero e no a bèk. El a sigui prediká Kristu. Te anke el a wòrdu menasá ku morto. Prediká. Dus awe. Mi deseo ta pa Señor duna mi e mesun balentia ku el a duna Esteban akinanan. Amen, mi ruman. Amen, amen. Pa Amen, mi amen. famia tambe, mi ta pidi pa mi famia kompleto tambe. Luki ta pidi, Lut ta pidi, ok, Edmira tambe ta pidi, ah, e tambe ke ta manera Esteban, ok, e ta pidi pa su famia tambe, ok, dus nos tin hopi petishon a bini. Ok, Sonaike pa su bida spiritual keda ankrá den Kristu, pa sabiduria, konosementu i fe. Amèn. I tambe pa e hóbennan nan ta pidi, nos tin ku hasi orashon tambe pa nan. Ok, ke mas? Basta petishon. Basta petishon. Ok, nos ta mand'é numa, Dios ta lesa e sobranan, i nos e ora ei ta bai resa pa ken ku sigui haña den mi kaminda, mi sigui papia. Ok, admite ta bisa ku di Cristo ku nan i pa mi bida por ta esun korekto den Cristo, Solange tambe ta pidi. Tremendo, dus nos ta bay resa Argenis. Sí, mi ruman. Sa ku abo ke hasi of tami? Sí, mi ta lesa, mi ta resa un parti, kisas bo tambe ta resa. Ok. Sí? Ok, dus e ora nos ta pidi Joy tambe ta pidi pa Dios pordon'é, pa Dios sigui ten'é fiel. Nos ta bay resa pa nos ruman Joy tambe ku tur e otro rumannan. Amen, amen, Yo amen. kuminsá te ora ei, abo por klausurá e ora ei kon. Ok, ok. Tawa tabata e esun ka hiba e tema mes awe. Ok, dus e ora ei nos ta pidi tambe Jennifer tambe, famia di Jennifer. Ok, nos ta bai resa, nos ta bai resa. Tata di amor, awe nochi Bo a mira tur tur e petishonnan a bini, Señor, den e grupo. Señor, bo a mira e nesesidat, Señor. Bo a hiba e tema ku nos ruman Argenis awe i a drai e tema hib'el personal na nos kada un, Señor. Amen. Bo a mustra nos awe, Señor, ku okey, si tur esakinan ta bon, pero kon ta ku mi mes? Señor, bo a mustra nos ku ta tin hende ku a yuda Noe traha e arka, pero tòg nan no a drenta. Esei ta e kos di mas tristu, Tata. Pasobra hopi di nos ta kere den bo. P'esei nos ta online. P'esei nos a join e Zoom. Pasobra nos ta kere den Kristu. Pero Tata Santu, bo a mustra nos ku no ta simplemente profesá, pero sino ègt un entrega bo ta deseá. Señor, bo ta deseá tur, pero tur di nos kurason, manera e muhé a entregá su kurason na bo i a keda sunchi bo pianan, sek'é, muhé ku su awa i wounan, sek'é ku su kabeinan. Señor, yuda nos pa nos tambe ta asina. Tata Santu duna nos e spiritu di Esteban. Su bida tabata na peliger, pero tòg e no a ninga bo. El a sigui padilanti, sigui prediká Kristu Hesus, pasobra esei el a kere den dje i ta esei el a entregá su mes na dje. Pero segun nan tabata piedr'é, Señor, el a hisa su kara, el a mira bo pará na man, el a mira Kristu pará na man drechi di e Tata. Danki Señor awenochi nos ta resa pa kada un dje personanan ku a pidi pa nan famia. Algun a pidi pa nan mes tambe Señor, pa pa balentia, pa pordon, pa Señor tene nan fiel, pa e famianan representá akinan Señor. Kada un di nos. Señor bo a skucha i mira i lesa, bo Spiritu Santu a nota tur e petishonnan aki. I awor, Señor, pa medio di fe, nos ta kere ku nan ta subi manera un dushi, un oló dushi i agradabel Bo dilanti. Señor, kontestá e orashonnan aki di akuerdo ku Bo boluntat, Bo miserikòrdia i Bo amor, Señor. Duna nos viktoria, poder pa vense, Señor, kada tentashon i yuda nos kana manera Noé a kana ku Bo, pa e tabata un hòmber perfekto i hustu i rekto. Yuda nos, Tata Santu, pa nos por ta yunan di lus, preparando i aporando Bo binida. Na nos petishon awe, miéntras mi ruman Argenis ta kontinuá rogando na Bo, Tata, mi ta pidi den nòmber di Hesus. Amèn. Tata di amor, awe nochi un bia mas Bo ta duna nos, Bo a duna nos e privilegio kaminda ku nos por reuni huntu pa medio di e Zoom aki pa studia Bo Palabra, Señor. Señor, nos ta mira ku loke ku a sosodé den historia lo bolbe sosodé den e generashon aki. Pero Tata, awe nochi Nos ta bin ku un kurason kibrá, un kurason arepentí, pasobra nos no ke keda mas manera nos ta. Señor, nos ke ta un kristian deboto, sinsero, kompletamente entregá na Bo. Nos no ke fingi di ta un kristian, Señor. Nos no ke yena banki. Nos ke tin un relashon personal ku Bo. Bo Palabra ta bisa ku e hòmbernan di fe, e héroenan aki a kana ku Bo. Enòk a kana ku Bo. Noe a kana ku Bo. P'esei awe nochi, Señor, nos ke entregá nos bida totalmente na Bo. Nos ke redediká nos relashon un bia mas na Bo. Nos ke rekonstruí e altar un bia mas, Señor, pa nos por tin un relashon puru, bibu i direkto ku Bo, Señor. Tata di amor, no permití ku si nos wowo sera, nos nòmbernan no ta skibí den e buki di bida. No permití, o Dios, ku bo Spiritu Santu ta bandoná nos manera pasa ku e antideluvianonan. Pero, o Dios, laga ku ora ku e momentunan aki yega, o Tata, nos lo ta entre bo pueblo ku lo biba pa semper ku bo. Abo nos Dios i nos bo pueblo pa eternidat, Señor. Pasobra nos ke biba ku bo. Nos ke kontemplá e maraviyosidat di shelu i lokenan ku bo bai prepará pa nos. Nos no ke pa e kosnan aki keda na palabra so i na teoria so, Señor. Pasobra nos ke tin un un relashon personal ku bo. Tata di amor, bo a papia ku ami na promé lugá i bo a papia ku nos kada un personalmente. Pasobra bo Spiritu Santu el a manifestá riba kada un di nos kurasonnan awenochi. Tata di amor, nos tin nos yunan, nos tin nos mayornan, nos tin nos rumannan, nos tin nos sernan kerí ku ainda ta andando eifonan i nan no tin ni e mínimo idea, o Dios, di loke nan ku bo a revelá na nos. Tata di amor, permití ku e mensahe aki por alkansá nan kurason tambe i ku nos por brasa nos yunan, nos rumannan, nos famianan den eternidat, asta nos enemigunan, o Dios. Ku bo Spiritu Santu move riba nan kurason i hasi un yamada urgente riba nan, o Señor, pa nan por entregá na bo awor ku e tempu di grasia ta abrí ainda. Tata di amor, nos ta encomendá nos bida na awenochi den bo man. I nos ta pidi bo duna nos e forsa, duna nos e poder, duna nos e capacidad, o Tata, pa para pa bo i perseverá te na fin. Nos ta bibando den tempunan crucial caminda, o Dios, e enemigo ta pone nos na prueba i nos ta wordo pruebá severamente. Pero laga pa ora ku nos pasa dor di prueba, o Dios, nos wòrdu purifiká dor di esakinan ku un karakter apto pa heredá e Reino di shelu, Señor. Ku nos lo stablesé firme den e fe aki i permanesé i perseverá te na fin. Tata di amor, nos tin mester di loke ta fe pa nos por para firme. So sin e fe aki, o Dios, nos no por. Sin bo fortalesa, sin bo guia, nos no por. P'esei yuda nos, duna nos bo poder, pa nos por sigui te na fin ku bo man duru tené i yega Kanaan selestial, o Tata. Tata di amor, awor ku nos ta pasa pa pregunta, laga bo Spiritu Santu keda ku nos i inspirá nos pa nos por kontestá segun ta bo kurason. Ta loke nos ta pidi den e nòmber di Hesus. Amèn. Amèn. Dios ta bon. Bon, nos ta bai habri espasio pa pregunta. Pa e rumannan ku ta ta tin pregunta, bo a skibi bo pregunta na enanan. Nos ta Abri espasio pa pregunta. Nos ta bai abri micnan pa asina ku bo por hasi bo pregunta libremente, mi rumannan. Mi sa ku bo kier a bisa algu, Steven, promé ku nos. Ah, dal bai, dal bai. Ok. E ora nos ta abri espasio pa pregunta. Ta tin pregunta, mi rumannan? Sí, mi ruman, mi mes tin un pregunta. Sí, mi ruman? Sí, mi ruman a usa, a bisa e palabra, por ehempel, um, esnan ku a keda fiel, ku a sigui Cristo te na final. Awor ruman por duna mi un por ehempel, esnan ku no sigui Cristo, por ehempel, kiko ta e kosnan den nos tempo awor aki, ku nos por bisa ku nos no ta bezig por ta ta realisá ku esei ta un evento di e malbado? Mm, si mi, mi ke komprende pregunta bon. Mi tin ku duna, nos tin ku duna un ehèmpel di. Sí, un ehèmpel. Ki mi ke ta pasa riba algu, pero duna nos, duna nos un ehèmpel. Esnan ku a sigui fiel te na fin sin a meskla ku e malbado. Awor nos ta bisa esnan ku a meskla. Kiko? Por ta mi ta hasiendo un kos ku mi no sa ku mi a meskla, mi no sa. Por ehèmpel, Laga nos no ban usa angua, nada di esei, pero laga nos pue otro kos pa no no bin basá riba angua. P'esei nos no ta usa nada di angua, pero bisa duna mi otro detayesnan, por ehempel. Ok, Román ta papiando di e, e pueblo actual awor aki, no? Awor Sí, sí, nos ta papia di awor, pasobra por ta nos ta bezig, nos no sa. Laga nos bisa, laga mi pue un komparashon. Si bo a bai un komparashon, hasi algu Anto ta mezcla cu e, e, e malvado. Laga mi usa asina. Ami no sa, mi ke pone ni un. Laga nos no usa nada di ango pa, pa, pa trece un confusion pa un hende haci si o no. Esey nos no ta usa. Nos ta usa otro cos. Kiko por ehempel asina. To mirando esey hopi bia ta bini den e textonan, caminda nan ta bisa bo, E teksto mes ta bisa bo ku nan esta a meskla. E dia nan a meskla di e kasánan. Por ehèmpel, ta bisa un famia a kasa ku un otro ku no ta kere den e kriente. Esei no sa. Pero kiko otro mas? Pasobra no sa den e tempu ta pasando awor. Ok, ok. Bo a komprendé, señor Genis, so? Mi a komprendé mas o ménos, sí. Sí. Ke men den forma hermana ta puntra kon nos tambe awe por mezcla, por ta sin sa nos ta Babilonia. Exactamente. Algo asina cu nos a mezcla of nos ta mezclando sin sa. Duna nos un idea habri, pasobra e tempo nos ta den dje, anto pa nos por comprende, pa nos sa kico con rempel esey ta. Pasobra nos, nos mester sa. Ok. Bo tin eigenlijk, si bo mira bon, si bo kue e parti di mezcla, Semper ku nan ta infiltrá den práktikanan i despues tiki tiki nan ta bai na doktrina. So ora bo infiltrá ku sierto práktika di Babilonia, sierto kreensia di Babilonia, di esnan ku ta kere tal i tal kos eifonan, to bo ta hink'é den iglesia, ya kaba bo ta kontaminando e iglesia ku práktika i doktrina di Babilonia. Anto bo por mir'é fácil na doctrina, na, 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 ya, na diferente kos. Mi no ke bai touch e koi, pasobra e ta lanta basta stof, pero tin hopi kos den e kosnan aki. Um, na mi kue unu bijvoorbeeld, na mi kue unu un tiki directo, um, tin iglesia ta kere ku, laga nos bisa, bo por pone un pastora na kabes di e iglesia of un anciana na kabes di e iglesia. Ok? Einan kaba ta un práktika no bíbliko, un siansa no bíbliko. Anto, djeinan tiki tiki ta sigui e sobranan ta bin paden. Hopi bia ora nos laga un kos pasa, nos tin ku laga e sobranan tambe sigui pasa. Pasobra si mi laga esaki pasa, ta bai bin mas huntu ku esaki ku tambe mi tin ku laga pasa. Mi sa ku abo por di seti un voorbeeld mas, Steven? Sí, eigenlijk ja, manera bo bisa, sin ku nos tin bai den detayes bai habla, pero djis manera bo a menshoná un dje esei ta un ta hopi nan ta. Sí, nan ta hopi. So abo por menshoná, e ora den prinsipio bo a menshoná, por ehèmpel, Pasku. Kerst. Mi quiero toche, você me la da de mi mente, pero mi quiero toche. Sí, pero se me dice, sin nos no vai en detalle, Tipo dje, pero si esei un otro tema, pero cada un dje con ahí, nos por mira nan, por ejemplo, manera e, e, e pastora que con ahí, nan nota di e origen di iglesia di Dios, nan bin djafó, iglesia a adapté, si un dje forma nan ku nos Oh ya, esei nos aki personal, los di un no ta den comité y kiko nai, dus nos no tin influencia riba esei. Dus esei nos no por haci nada na dje di nos mes, pero si nos por coge algo mas personal, por ehempel, cu ta e kerstboom voorbeeld, o manera? Anto, anto esei si nos mes por bay bay cumpr'e, nos si nos mes por bay dorn'e, dus esei si ta un practica cu nos sabi cu eigenlijk no ta di no ta di Dios. Esei ta unu. Bo mane? Un. Pero nan ta hopi si, pero mi ta kere nos no por contesta e pregunta di hermana den su full, pasobra nos tin bay menciona tur cos e ora. Sí, nan ta hopi. Nan ta hopi. I ku otro palabra Ami tambe ta, ami, eigenlijk ami ta haña, hendenan por tin ami ta haña praktiká, por tin muzieknan. praktikánan robes den iglesia, pero tin hende ku tin e praktikánan i ku por kombertí na mitad di kaminda sí. Sí, korekto, sí, sí, ja, Sí. ja. Nos tin ku keda rekordá ku e iglesia no ta Babilonia, numa ku tin simia dje enemigu ku ta drenta, ku no a kombertí di bèrdat, anto nan ta bin ke adopshon di Babilonia den iglesia. Juist, juist. Anto laga nos kuminsá for di e kabesnan, pasobra bo tin pastor, ansianonan ku no ta kombertí, pero nan ta na kabes di iglesia i dor di nan e kosnan aki ta drenta iglesia. Juist, juist, juist. Si na mester tin Norman tambe, Figueroa kier a bisa algo. Ok. Mire, e abri su mic e ora. El a seke. Ta tin mas ruman ku ta kier a bisa algu? No, Norman? Sí, mi kier a bisa algu, no? Bon tardi, bon nochi. Sí, bon nochi. Mi kier a bisa algu ku lokual ku e hermana tabata kier a papia awor ei, no? Ku ta ku manera nos ta un kristian, ku nos bai kasa ku un hende di afó, di den mundu, E tin hopi problema pa nos ku ta kristian. Pasobra ku nos kasa ku un hende ku ta den mundu, un mene, un shon meneer ku ta den mundu, nos tin ku hasi loke ku e ke pa e ke pa ami ku ta kristian hasi loke e ke. Pasobra e ta den mundu e ta. Bo tin ku kushiná pork chop, bo tin ku kushiná karni porko, tur kos ta p'e kaminda abo ku ta un kristian no mag hasi ele. Ta p'esei ta mihó pa nos ora nos ke un kasá, nos mester busk'é den iglesia. Ta tur esei e señora ta kera sa. Sí, I ta e tambe ta un meskla di nan. tambe mesun kos ku nos a meskla ku hendenan den Babilonia, ta meskos ku hendenan tambe den mundu. E señora ta ta kera a papia awor ei, anto m'a komprondé bon bon kiko e men. Mi ruman, Mi mi ruman, ruman, ok, mi ta kere mi bisa. ru- mi ruman despensa. No, esei mi no ta, mi no kere sa directamente esei. Esei mi ta dommer goed conociendo caba e parti ei ku bo no por mezcla. No, no, no. Por No, ejemplo, esei. laga mi kue un voorbeeld. Mas bien, laga mi kue esaki aki. Un hende ta bisa tapa boca. E koke drenta woki. E tapa boca i no sa mezcla. E hendenan, por ejemplo, nos no ta papia di a base un gos, un nos no bai. Nos ta bai e continua nishi, e nan ta bisa Pale ku na nanishi, un voorbeeld. Esei ta koka meskla. Ke men típiko stan ku a drenta den ku nan. Mane esun di kasamente ei, no. Pasobra e kasamente ya nos haña un programa di dje i nos sa ku ya kaba bo no por hasi. Anto esnan ku ta kasá kaba, nan mes no tin mag di kasa, esei tambe mi sa. Anto parti mi ke men pasobra e ya nan ta forma nan famia y nan ta ta den un momento cu nan no ta sa y awor cu nan sa, nan tin cu keda cu nan casa, pasobra nan por converti nan casa. Esey nan mi ta mi ta wou scuti riba dje. Mas bien, laga nos pone manera, bo por bisa tapa boca, hende ta cana tapa boca, pasobra esey nan haci, cu ta cu ta pao a bien awor, esey tambe ta un parti mezcla, e cuente di pasa nanishi, mi kimen kosnan asina aki, por ehempel, bo ta trese den e kosnan djawor, ku nan asina aki, mi kimen un voorbeeld. Pasobra dor ku bo ta tende asina tantu kada bes usa ku e nan meskla ku kiko meskla, anto mi ta bisa, wak, un tapa nanishi ta tapa e boka, e ta ala rosea si, pero ya mi no sa. E Así otro que e parte di mezcla ei mas bien ta hiba nos semper na doctrina sí. E ta hiba Ah, nos semper ok. na A e ver, esei, mandamentonan di esei. Dios, e ley di Dios, einan e ta hiba nos semper bek so. Si bo mira bon, e yunan di hende, ke yu muhénan, ke yu hòmbernan di Dios, ke yu muhénan di hende, Dios a bisa pa no hunta bo mes ku yugo desigual. Ke men ta un ley, ta un òrdu, un mandato. Nan a kibra kesei. A kibra kesei. Enton dor di kibra kesei ba meskla, ba kontaminá bo mes. Enta bèrdat? Si bo mira e e e e susesonan final, e konflikto final ta bin hiba nos na adorashon, kibrando ku e lei di Dios, i foral e kuater partinan den e lei di Dios, e promé, di dos i di tres di tres i di kuater mandamentu. Enta bèrdat? Esei ta loke ku e enemigu ta bai traha riba dje pa nos por violá e lei di Dios. Juist, juist. Oké, pero esei ya, Ah, meneer. ah, Argenis, Ja. Sí, ruman? um, e, e, e ruman ei ta papia ku e tapa boka, no? Ami, ami sí ta tapa mi boka. Pasobra mi, mi, mi ke bescherm mi mes, no bescherm otronan. Anto, na mi nifikashon di tapa boka. Ki, kiko ta? E ta malu of e ta bon? Ok, mi ta kere um, hermana Paulina, e ta, mi ta komprendé, um, pero nos no ke bai full riba e koe, e tópiko ta kambia, uh, pa bai riba esei. Perde e esensia dje estudio tambe. Juist, mi ta kere, hermana Paulina, nos ta bai, mi ta kere apart, nos, nos ta bai arma un otro tema, pa splika eigenlijk esei ke ta bon ke ta malu nos ta wak souiso un hende tambe ku ta mas mediko mediko tambe pa por touch esei anto yori nos por komprende muchu mas miyo eigenlijk e parti ei anto yori hermana basa riba esei hermana Paulina por bisa oke si of no pasobra dus mi no ke bisa awor ni si ni no Pa no hinke tema den e direccion ei awor. Bo Dus. Pasobra wak, wak, mi tin un auto travel i ora ku mi yam'é pa e hiba mi misa, e ta bisa mi ku tapa boka ta, tapa boka ta Verplicht. ta verplicht, maske, maske ku bo ta bakuná. Asina e bisa mi. Sí, sí. No, mi ta comprende. Sí, ta. Bo ta ñabo kuné, berdad. Pero mi mes, mi mes a ñami kuné. Ku nan tambe buska mi ku bus. Anto nan di, bo tin ku dale, anke ku mané, ma dale, e homber bai dilanti mi kité bek. Pero nan ta bisa bo, bo tin ku kut'é, sí. Pero, ya, mi ta comprende hermano su punto, ta kono ku ta sosodé, pero nos ta bin bek riba dje den un tema apart. Bo ya no sa keda di focus riba e tema, pregunta riba e tema. Juist. Ta tin mas romano ku ta tin pregunta? Ja. Si, mi ruman, dal bai. Ja, a mi ta kere door ku m'a sali un ratu, anto awor aki ku m'a drenta bek, m'a tende over di tapaboka, m'a di mi ta zuster, bo mester tin ora bo ta haña bo, bo mester bisti'e. Eigenlijk pa bo mes tambe bo no ke bira malu. Ja, ja. Bo ta bezig heen en weer ku hende, bo sa bo ta buk lanta, bo ta sak, hende ta tosa den bo kara. Dat is ook niet leuk. Beter ku bo tin bo mondkapje, paso malu tampoko no ta di Dios, anto malu ñuenen ke bira malu. Juist, juist, juist. Ja. Nou, mi ta komende dus hermano en zuster, kualke dia tambe ora nos djis harma e topiko, hermana Paulina, anto e ora ei por ta hermana tambe lo por tei. Hermana Thais, toch? E nomber ta? Thailis. Thailis. Thailis, ok. Hermana Thailis tambe lo por tei. Anto nos por cabe duna un claridad bíblico tambe riba e parti ya. Juist. Ok. Juist. Para bisa algo? Mi ta tin un pregunta. Ok, sí, laga Thailis bai numa, dus despues Shisa. Argenis, mi ta tin un pregunta. Bijvoorbeeld, m'a bautisa cristian, pero e dia ei na momento, despues ku ora sali fiaba, tur hende a papia den don di linga. Cual tampoco no ta, ora bo weta ta idioma over di don di linga. Pero e cuenta ta algo ori di Dios. No, e manifestacion cu a tuma lugar ei, bo men di ora cu hende na bautisa, despues cu hende na cabi bautisa na cuminsa papia den lenga. Aha. Ke men un lenga ku no ta komprendibel pa No, rabababa saka rabababa. No, ui. Ja, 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 ja. Ja, bon, eseinan ta manifestashonnan ku enemigu nos tin ku keda kòrda ku e ta kopia tur loke ta genuino, anto e ta hasi un falsifikashon di dje, ta bèrdat? Sí. Pasobra bo tin kaminda Hesus a bisa den Marko dieseis, diesshete, Kaminda ku boso e testimonio aki lo keda ku boso lo papia den lenganan, anto nan ta ku e tèkstnan ei pa bisa ku nò, ora ku hende boutisá, e hende mester kuminsá papia den lenga, sino e no tin Spiritu Santu, òf e Spiritu Santu no a baha riba dje. Si e ta wòrdu boutisá dor di e Spiritu Santu. No, e no ta korekto, e no ta korekto. E no ta ni bíbliko. Ami por bisa mi dirèkt asina. Un manifestashon kontrario, un manifestashon dje enemigu pa hasi komo si fuera an e kristian e tin Spiritu Santu. So e nan ta bisa bo mes tambe, bo tin ku kuminsá papia den lenga. Ami a pasa den dje, ora mi a boutisá na New Song, e pastor a pone man riba mi barika i riba e otro personanan, bisa nan ku bo tin ku kuminsá papia den lenga. Sí, aktivé. Anto ami a keda wak gewoon. Sí. So, e kos di wak, si ta, wak, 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 mi ruman. En kon no tin ni un mínimo granito di lógico den kos aki. Dikon? Si ta algu natural di e Spiritu Santu, bo no tin ku obligá mi papia den lenga. I bo no tin ku siña mi kon pa hasié. Pasobra tin ku bin di e Spiritu Santu si e ta di e Spiritu Santu. Amen. Amen. Pero si bo ta bisa mi Amen. ku tin ku bai un skol, pasobra tin asta skol pa siña papia den lenga, òf si bo ta bisa mi no, bo no tin Spiritu Santu dor ku bo no ta papia den lenga, e koi no ta bíbliko. E Yes, no ta yes. bíbliko. I es mas, no ta tur hende tampoko haña don di lenga tampoko. Pasobra ta tin hende, ku den e iglesia na Korintio tin hende haña don di interpreté. Juist. Ta tin hende por a papi'é, ta tin hende por a interpreté, pero tur mester a bai den na òrdu. Korekto. E e e propósito di don di lenga tabata pa Edifiká iglesia. Juist, edifiká iglesia, e mester a edifiká iglesia, pero kon? E mester a hiba na e hendenan di otro idioma e mensahe. Korekto. Esei ta Pero e Rita, kual lenga nan tabata papia ora Nos ei? papia di idioma. Kua idioma nan tabata papia ora ei? Ok, kora bon, ta tin griego, bo ta tin hudiunan, dus nan tin nan idioma, pero nan no ta tin tur idioma di e nashonnan rondó di nan. Ta kora bon, e e e mandato ta pa bai i prediká e evangelio na tur nashon i hasi nan bira disipel di mi. Awor, kon mi ta bai na tur nashon si mi no por papia e lenga? Ok. Ante eur e e lenga ta interesante ho, pasobra awor mi por kore bai seki esnan ku ta papia spañó, anto mi ta prediká nan na spañó. Mi por kore bai seki esnan ku ta papia, nos bisa hulandes, prediká na hulandes. Dus don di lenga ta p'e mensahe bai. Korekto. Anto, Steven, e ta ta nesesario pa e tempu ei. Dikon? Pasobra e tempu ei no tabata tin e kantidat di skolnan ku nos por bai siña e lenganan. Mi no ta tin, kon mi bisa ku si, ke men di no ta tin evangelio ku ora bon, evangelio tabata yòn, ora bon iglesia primitivo ta nan a sali ku e spiritu, dus nan mester bai kontagiá e otro nashonnan rondó di nan. Mire, pero awendia, wak, awendia na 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 China tin un iglesia di Dios. Na Hulanda tin iglesia di Dios. Na Kòrsou tin. Kiko tur tin, anto na nan idioma. Juist. Pa kobere, ya mi tin ku fòrsa mi mes awoki pa bai un voorbeeld prediká na chines, pasobra tin un chines ku ta predikando kaba. Juist. Anto si mi yega China mes, mi akudí na e iglesia di Dios ei semper tin un hende ku por komuniká bèk ku mi na ingles. Juist. Ingles ta un lenguahe mundial. Juist. Ke men di esei ta tan nesesario spesial den e tempu ei. Juist. E tópiko di don di lenga ei tambe nos tin tresé despues. Sí, sí. Pa bo mira e mentira tras di asuntu Ta di e don koe di ta lenga. brua hende. Juist, Pero juist. mi ke djis bisa esaki Ergenis promé nos switch. Fe dje parti di liga aki pasobra hermana Taelis a puntra algu tambe. Pasobra hermana Taelis a bautisá tòg hinanan? Na Newsom. So, hermana Newsom tambe? Sí. Sí, dus hermana no a bautisá despues mas ke men. Esei. No. Ok. Wak, tin un parti hopi importante kinan. Pasobra den skritura wak nos por bay habie, pasobra ta bira henter e tema. Pero eigenlijk ta tin un kaminda ku asta Pablo a boutisá hende di nobo. Juist. Kon pasobra e wak ora bon, e iglesia atrobe no por papia malu di niun iglesia pentekostal, niun dje eseinan, pero e iglesia si bo wak bon biblikamente su doktrina no ta kana den e liña bíbliko pa hiba niun hende na salbashon. Dus e boutismo hasí den e iglesia ei no ta e boutismo korekto. Anke ke ta bai boyawa, anke ku bo a bai boyawa bin den forma korekto, pero e no a hiba na arepentimentu dikon pasobra Doktrina. e iglesia ta bisa bo ku lei ta klabá na krus. Juist, e doktrina ta robes. E ta robes. E liña ei, e liña di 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 pentekostal i hopi otronan mas, no ta un liña ku bo por eigenlijk boutisá den dje mes, pasobra e no tin e kos. Sabí? E no tin ke men e no tin e kos ku ta bai hiba bo na tin e poder pa bira yu di Dios. Ta komprendé? Dus, ami ta kere nos lo bai un tiki mas deep despues ta elis riba e topiko ei. También nos lo bai habié biblikamente i nos ta bai mira dikon mi ta bisa loke mi ta bisa. Amen. Anto e yamada ta eigenlijk, Steven, pa sali for di Babilonia. Juist. Men Dios no ta bisa bo, Keda den Babilonia, bautisá i mi ta seyá bo den Babilonia. No, e yamada ta, Sali fo'i Babilonia, pasobra Dios no por seya su yunan siendo den Babilonia. Juist, juist. Amen. Anto bo sa, pa promé nos sigui, hermana Taelis, wak, Dios, bo sa ke, bo sa ke ta dushi awenochi? Dios ta stima bo, sa? Esei mi por bisa bo. Amen, amen. Dios ta stima bo di tal manera ku Dios tambe a yama bo pa forma parti di e bèrdat presente. Anto Dios Amen. stima bo. Men koke le men koke le yama Argenis tambe ku bautisa ei den. Den ehèmpel. El a bautisa ei den, pero Argenis a bautisa den bèrdat. Amen. Amen. Anto, bo Dios ta usa Argenis pa prediká su evangelio. De paso, Steven, awor m'a bautisá. Awor. So, e kos no ta ta bautismo. E parse, sí, e Amen. parse. Amen. E lokual ku base den New Song parse, Yes. E bèrdat. korekto, sí. Yes. Amen. Amen. E tambe ta bai boyawa, e tambe ta resa, e tambe ta hasié, pero esei ta imitashon di esun korekto. Amen. A mi tin Amen. pregunta para Genis. Sí, mi ruman. Argenis tabata den New Song. Kiko a pone Argenis yega na iglesia berdadero cual ta esun di Cristo? Eh, Bon eh, pregunta. e ta un story, un story, pero mi No, por djis un pida, bo tin ku djis un pida bo tin ku duna sí, djis un Ok, pida. mi E ta ta siña en het testimonio ku kort. bo tin ku duna pa ora bo por konta otronan, hey, mi konosé un tal hende ku tabata den e iglesia protestant ei, pero tal tal kos el a hasi, el a bini esun berdadero, kual esun di Cristo Pro, Jesus. promé ku ruman duna kontesta, um, no lubida mi pasobra e, e un onderwerp nan ta bai leu, leu, mas leu, mas Ay, leu, tio, mas sorry, leu. Nos sorry, ta bin bek sorry. riba dje, mi ruman Shiza, sigur, sigur. Despues ta Bon, pa bo, oké. sigur. Bon? Oké, en het kort ta ku eigenlijk mi no ta tin hopi tempu den iglesia pentecostal, mi no ta tin hopi tempu den um, New Song. Ta asina ku fe chikitu mi ta ta bishitá kaba iglesia adventista, dor di mi opa ku ta ta adventista, anto mi ta bai keda serka nan, pero mi no a boutisá. Anto segun ku mi ta ta krese, ya, mi ta ta buska mi mes mi eigen weg, eigen wil, mas si tur mi kosnan, etsetera. Pero despues Dios a pone deseo den mi kurason pa mi por busk'é. Anto mi a kuminsá bishitá iglesia pentekostal. Anto bishitando iglesia pentekostal mi ta ta lesa mi Beibel. Antombra lesando mi Beibel m'a dal hopi kaminda den e Sabat. Anto m'a kuminsá studia e Sabat, mi ta kòrda mi tabata keda mardugánan lantá te meinta ta ta habri studia ku YouTube, ku Google, ku mi ta haña diferente teoria, esun ta papia no a kela klaba na krus, otro ta bisa no e ta vigente. Kibè mi ta ta studia e liña Pero tòg mi ta ta den un estado di konfushon. Anto ki mi a kuminsá hasi? Bayendo iglesia New Song, mi a laga boutisá mi ku tur kos. Mi ta ta hopi ferviente, laga nos bisa, paso mi ta ta un djendenan ku ta ta bai iglesia keda te na final, si ta nan sera stul ku kosnan aki, nan mi ta keda wak mi manera nos tin un bai, nos tin un bai, awor si nos tin un bai. Anto mi ta kòrda despues ku mi a boutisá, Mi di ku Dios, mi ke pa e pone hòmbernan, pasobra mi sa ke tin un iglesia berdadero, pero mi ta bayendo un iglesia, mi di kuné, mi sa ku bo tin un bèrdat. Mi no ke keda den konfushon. Mustra mi e sabat aki, si di bèrdat e ta bèrdat, mustra mi e. Mi a kuminsá buska e kòki, mi a yega asina leu ku mi di, mi di e mundu aki e ta bruá pasobra Ta gran mayoria ta warda djadumingo, te hendenan ku ta warda e sabat aki, mi ta kere ta nan ta brua. Ma abe kuminsá buska e koi den diferente lenga. Ke shabat el a kambia, ma yena tur tipo di lenga, mi rumannan. Einan m'a drenta mas profundo den e parti ku m'a dal den un manera adventista un bia riba YouTube, ku el a splika e sabat, mi di no, wante, e sabat aki e ta bíbliko, e kos aki e ta indispensabel, e ta bíbliko. Ki m'a hasi? M'a kuminsá, mi di mi ta warda mi sabat, mi no ta traha djasabra mas. Anto mi ta sigui bai iglesia tòg si. So ya, mi sa ta kua iglesia ta warda sabat, mi di a mi ta sigui bai mi iglesia New Song trankil, pero mi ta warda e sabat si, m'a stòp di tra djasabra. Antombra, ora ku m'a stòp di hasi e kos ei, m'a keda pasa den un par di iglesia ku e kosnan ei. Despues, Dios a pone den nos kaminda un meneer ku nos a studia Beibel kuné, Anto bruder Chi, bruder Chicho. Anto Chicho a mustra nos e liña dje Sabat, anto ku mi di, Señor, ba klará mi kinan. Ba mustra mi ku ta esaki ta e bèrdat. Anto bo sa ki ta pasa, ora bo drenta manera den un gan, ku bo sende un lus den gai, tur e rei dje lusnan sobrá ta sigui sende, te ku e a pasa ku mi. Pasobra ora mi a mira e Sabat, mi a kuminsá mira tur e otro doktrinanan. Paso mi ta tin mester dje kos ei, e koi ta e úniko kos ku mi ta tin mester paso mi ta ta den un konfushon, e ta bèrdat òf e no ta bèrdat? Mi a studi'é den diferente ángulo, anto mi di no, ora mi a mira e sabat, anto mi a mira e orígen di djadumingu, ku mi a bai komprendé ora na unda djadumingu a pasa di djasabra pa djadumingu, mi di no, wanta, saki si no. Anto djeinan a wòrdu konvensí, djeinan a bin siña tur e otro doktrinanan ku nan a keda klabá duru den mi kurason ku mi no por laga nan bai nunka mas. Anto mi di, Señor, mi ta bai para pa bo, miéntras tantu bo ta mantené rosea di bida aki den mi, mi ta keda prediká e bèrdat aki te na fin. Esei a pasa ku mi, mi ruman. Amen, danki. Señor sea gloria. Ruman Shiza, nos tin un bai direct seca Ruman Shiza, pasobra ta tin un pregunta. Sí. No, ja, pregunta no, pero oh, contesta um, un, un aporte na loke ku ruman a bisa di over di tapaboka. Mi sa ku nos no ta bai hasi un onderwerp awor ke djesei, pero ku si tin un ruman manera esun ku ta bo ta traha den um, um, verple verpleging of zo, ja, di mes esei ta ja, o, o, otro, otro kos. Um, pero ku e ta algu ku no ta salú pa bo tin tur ora, pero si pa un ratu bo ta bo nan hal bo op ku den un taxi of pa un un ratu un un ta nada. Dus esei no ta hasi masha algu un ta un problema pa bo salú, pero ta pa na importante ta pa bo sa ku na largu tempu e no ta e no ta salú pa bo tin tur ora bisti. Sí, pero esei no ta bai wòrdu papia despues tòg di dje, pero esnan ku ta sinti nan mes un tiki Ja, dat tabata un ruman ka bisa sin si ora e word opgehaald. Um, ja, e ta bisti un rato. Ja, es, es, e rato en tasi, un tasi masha, masha kos dus. Asina. Juist. Anto ya mi ta bisa tambe ku e tapa boka ei pa e rumannan ku por ser ta pensa ku e tin efekto riba mi salbashon. E no tin efekto riba bo salbashon. No, no. Tur e kosnan aki nos sa ku ta antesala pa loke ku ta bini na final di historia si, Pero e asuntu di tapa boka ei no tin un efekto riba bo salbashon. Ami mes ta traha den zòrg, tin kamindanan ku mi ta yami obligá pa pone tapa boka, pero ami no ta pone riba mi nanishi. Pasobra ora mi pone riba mi nanishi, mi rosea ta bira hopi kòrtiku. Pero mi ta tene hopi nèt nèt riba mi boka, mi ta laga e strei ba boi mi nanishi. Di manera ku mi por hala rosea via mi nanishi normal. Sí, sí. Como esei tin su berdad mi ta bisa. Mane bo dale bo peka no, e ku ainda sini. Pero atrobe nos ta bin bek riba dje, pasobra tin mas ko ku bo por siña atras di dje. Juist. Bo pone ko ègt riba un liña, no? Juist. Ja. Tin un man ku bo risa, pero mi kere djis Sislin, Sislin kontestá. Vlijt? Sí, pero mi kere, mi kere djis kontestá. Laga Sislin bai promé, se mi ta kontestá Lucky den e chat. Bon nochi, rumannan Lenny. Bon nochi. Sí, mi ruman. Sí, mi haña e estudio di awenochi hopi bon, hopi poderoso. Dios bendiciona bosan ricamente, sigui usa bosan grandemente pa su causa, pa trece e berdad pa otronan. Y e parti cu mi a para ketu um, riba dje, um, e parti cu bosan a resa ta patriarca di cu profetas bosan a lesa, toch? Ja, pagina 86 y pagina 87. Se, e patriarca de profetas, e caminda cu mi a mira cu, um, e caminda cu mi a mira cu ora cu e Spiritu di Dios kita bai, anto cu diabel ta tuma completamente control, ha? Di esnan cu no a acepta Dios, anto e ora ta diabel ta drenta nan completamente, ke men ta diabel mes ta lora, lora tu caminda. Nan ta keda gewoon sin defensa. Sin, sin e Spiritu Santu no tei, ta diabel mes ta tuma tuma control di nan. Esei mi a comprende. Anto, Dios yuda nos pa nos por tuma e e mensahenan aki hopi na serio. Dios yuda nos tur dia hala nos mas serka dje, pa nos no ta den esnan ku ta bai persiguí, pero pa nos ta den esnan ku ta wòrdu persiguí. Amen, mi ruman. Dios yuda nos Tremendo. pa nos por tuma e e asuntunan hopi, hopi na serio. Rumannan, laga nos hasi Amen. hopi orashon. Sigur, sigur, Pidi sigur, Dios sigur, cambia mi ruman. nos, transforma nos, yuda nos, caminda nos ta debel, caminda nos ta falta forsa. Spiritu di Dios habri nos mente pa sa nos por comprende e palabra, duna nos e forsa pa nos por pone den practica cu loke cu Dios ta pidi di nos. Amen, amen, Danki. amen. Pregunta, un pregunta den e chat. Isabel, si um, bo bautisa cerca nan, teori, pero toch, uh, bo, si bo a kere i ta wara e sabat, kiko ta kiko? E ta puntra. E bon pregunta, si bo ke di nan atrobe, uh, nos por kontest'é masha simpel mes, segun Revelashon 18, 4, Dios a yama pa sali afó. Pero bon, no ta e sabat so. Tin, e sabat so tin. Sí, no ta e sabat so ta e úniko bèrdat ku Dios ke restourá den nos kurason. Pero tin mas mas kosnan, anto nos sabi ku un di nan nos a menshoné kaba hoy, e don di lenga falsu, laga nos yam'é asini, e e e Estado di morto, estado di morto. Estado di morto, e rapto sekreto ku ruman Argenis a toka siman pasá, tambe ta loke nan ta kere den e e e músika ku no ta di akuerdo ku Dios. Kuminda. Kuminda tambe ku no di akuerdo. Mi eigenlijk un kantidat di kos ku Beibel ta bisa kon simplemente sali fo'i dje pa bo no partisipá di su pikánan. Ke men di e ora ei, ora ku bo haña sa e bèrdat, Dios ta saka bo fo'i Babilonia. Kòrda bon, Babilonia ta henter un kuerpo, no ta solamente iglesia mama katóliko, Pero e tin su yunan tambe, ta bisa bo di Revelashon 17, anto Pentekostes aki, e e iglesianan aki ta kai bou di e mama tambe, pasobra nan tin kosnan dje mama. Anto un bes ki nos ta bai mira, segun nos ta sigui e studionan di ku nos ta sigui den e simannan aki, lo bo bai mira dikon bo mester mester sali afó sin duda. Bo no por kere den. Pa koba de, dus esei, ta tin mas pregunta, Argenis? Sí, bo sa, mi ta bon pa mi por touch e parti aki, Steven, dikon. Ah, sí, ah. No, Lucky, ya, Lucky djis puntra, pero e mi a sali sí. Ok, ok, ok. Djis puntra. Sí, pasobra wak, ta bon, mi por kohe un simpel voorbeeld riba Saulo di Tarso. Sí. Saulo, aparentemente, e tabata ta den religion berdadero. De berdad? Sí. Sea siendo circuncidá. Ja. Pero despues ku el a mira e bèrdat, el a keda sin boutisá? No. Awor el a boutisá den bèrdat. Juist. Kompletu. Ke men di, e ta ta sirkunsidá den e religion laga nos bisa berdadero, I ora ku el a haña e bèrdat kompletu, el a boutisá, pasobra Hesus di kuné, Ta mi bo ta persiguí mi iglesia. Antombra, mi no ta kòrda ta ke a bai serka dje, pero segun mi ta Felipe, mi ta kòrda ta un un dje apòstelnan a bai serka dje, anto e di kuné asin'aki, Pura i laga boutisá bo. No tarda! Anto el a laga boutis'é, esta Pablo, Saulo di Tarso. Juist, juist. Ke men e ruman ta puntra e ora, mester bautisa bek o ke atrobe e bautismo den Babilonia atrobe e no ta e bautismo anto den e linea korekto. Dus eigenlijk pa bautismo nos no tin ku mira simplemente bai boyawa, pasobra Hesus a bis'é den Juan kapitulo 3, Bo mester nase di awa. I spiritu. I spiritu. Ke men, si bo nase di awa so, e ta nada. E kombinashon mester ta awa i spiritu. Enton, unu bo ta haña spiritu den Babilonia? No. E spiritu den iglesia di Dios. Dus den e liña korekto, e simia di Kristu, i den e boutismo korekto ta. E boutismo aprobá. Bou di e siñansa di boutismo aprobá pa shelu. E men si bo a boutisá den e mama Babilonia òf den e yunan Babilonia ta un i mes kos. Dios ta yama bo, manera pa ku ehèmpel awor sta li Saulo di Tarso, e ta manda bo bin boutisá. Den pa pa medio di awa i spiritu, pasobra dikon Dios ke na bo su spiritu, anto pa bo por biba e bida i pa bo por kana den nobedat di bida. Kora bon, e spiritu di Dios ei ke drenta den bo, e ke drenta den mi, pero awa so no ta hasi nada. So kualke hende por baña, mi tambe por, kualke hende por boutisá kualke hende, no, e mester ta den e awa i Spiritu. Ke men di kontesta, mester bautisa bek? Si. Mester bautisa bek, e bautismo korekto. Wak, paso, Steven, shelu no ta konta esei komo bautismo No. di Dios. Pasobra Dios, nos tin ku keda kòrda ku Dios no sa sea nos den eror. Si wak, si e simpel pa nos por komprendé. Awor nos ta komprendé simpel esaki. Si e bautismo di Pentekostal ta okey pa Dios, anto e bautismo di infante tambe ta okey pa Dios. No sei? Ke men si Dios ta konta e bautismo ei bou di un doktrina ku no ta bíbliko korekto, anto e ora ei e tin ku konta e bautismo dje babynan tambe korekto, ku katoliko ta bautisá. Korekto. Pero awor e ruman ta puntra Genis, e ta bisa, Ami a siña ku bautismo no ta kambia bo, bo bida mester kambia. Esei tambe ta un parti, lógikamente. P'esei nos mester dje spiritu, pasobra e awa so no ta hasi nada. Ta p'esei mi a bisa hoy mi a stress riba awa i spiritu, pasobra no ta e hecho. Anto hermana ta sigui bisa, tin hende a boutisá mas ku tres bia, fout. Pasobra e hende ta kere den e awa so. P'esei el a boutisá. Kada kada bes ku el a kai den un piká, el a kai den fornikashon, el a boutisá. Kada kampaña ku bini, el a, el a, e pastor a prediká un bon mensahe, dor ku ta den alkohòl, el a boutisá. No. E koi Dios ta trata poko asina, ei. Pasobra e ta traha riba emoshon. Dios ke repentimentu, kombertimentu. Ta p'esei e mensahe korekto, awor ta bin, Mester respondé riba e mensahe korekto pa bo tin e arepentimentu berdadero. Bo komprendé? Anto Dios awor, esei ta Hechosnan dos, kapítulo, versíkulo 38, 37 te 39, Dios ta duna bo e poder pa bo por biba e bida awor ku bo a repentí di dje ku bo a bai laga atras. Correcto. E men esun di bautisá, anke ta den iglesia adventista, bautisá sinku seis be e koi Dios un ke koi. No. Anto nos no, hende no ta komprendé mes ki ta bautismo. No, bo No. Deus, Deus di berdad, bautisá kada be ku mi kai den un koma, bautisá ker sa ku e awa ta bai duna mi poder. No, e awa ta duna bo poder. Kora bon, bautismo ta e ekspreshon públiko ku mi ta laga mundu konosé i sa ku mi a bira lomba pa mundu, awor mi sigui Kristu. Bo a konosé den ekspreshon públiko, pero den mi kurason awor e Spiritu di Dios tin ku obra repentimentu. Bo a mir'é? Dus awa so ei, si ta awa so ta salba nos, anto yo ta tur hende ku a boutisá un biaha te awe nan ta den fe duru duru. Korekto. Korekto. Ok, nos ta tin mas pregunta, mi rumannan? Sí, wak den chat, ta tin un pregunta den chat. Ami tin un pregunta, ke me, no pregunta, ke men di, si esunnan ku ta den ku a bautisá den iglesia protestanta ei, nan no ta haña e spiritu di Dios? Ok. Lami, E pregunta mester ta, ki ora Dios, ami ta kere si sin e pregunta mester ta, ki ora Dios ta duna un hende su Spiritu Santu? Ja. Esei mester Ok, ta e pregunta. pero tia, tin hopi hende ku a bautisá den e iglesia protestant, nan, nan tin ku nan tin e spiritu. Ta p'esei mi pregunta ta Juist. esei. Esei Nan ta mi tin ku nan tin pregunta. spiritu, esei ta e Ta kos. p'esei Nan mi a puntra. Sí, ta p'esei mi a puntra. Ke men esunnan ku a bautisá den iglesia protestante, nan lo haña e spiritu di Dios ei? Mi pregunta esei ta. Lami, mi sa si bo ta mal, lami pone asina aki. Ok, bon, bon. Wak, Dios ta misericordioso, amoroso, bondadoso, tur kos bon Dios ta. Kiko Dios ta hasi? Wak, e spiritu, bo tin, nos tin komprendé dje forma aki. E spiritu di Dios ta traha riba kurasonnan den Babilonia. Ta mir'é? E ta traha riba e kurason den iglesianan protestant kaí. Ta yama hende si fo'i nan, manera Argenis a duna un testimonio awor, asina e spiritu ta traha. Ta mir'é? Dios ta yam'é mustr'é, Ey, e sabat. Anto ora Dios dun'é e sabat, voorbeeld, mi ta kohe sabat komo voorbeeld, por ta den un otro hende ta un otro kaso. Pero komo e ta dun'é, e ta mustr'é, no, aki no. Of e ta ni un pida en bèrdat, anto Dios ta tiki tiki, Dios ta traha kuné, sak'é fo'i den. Anto ora Dios sak'é fo'i den, Dios ta bisa, Bai prediká bo. Mi ta duna bo un ehèmpel di. Mi tambe bai, mi tabata bai pa un aña, un aña i algu mi tabata drai den iglesianan ku ta hasi milager, ku pentekostal, ku papia den lenga, tur e konai. Den iglesia pentekostal ku mi ta bai, mi ta bai Victory Outreach. Den iglesia pentekostal sintá, e Spiritu Dios a bisa mi, Bai prediká. Anto mi ta sintá, mi ta konta e rumannan e testimonio, mi ta sintá aiden, anto mi ta kòrda ta un pastor ya defuntu Juni, ok, anto mi e ta prediká masha bon mes, ok, anto ya, bon pa e tempu ei, no? Anto ora e ta prediká mi ta bisa den mi mes, e Spiritu di Dios ta papia ku mi bisa mi, ami tin un prediká. Ami ta bisa den mi mes, Prediká kiko? Ami por prediká, mi konosé Beibel mes. Anto es mas, mi por prediká manera pastor e wak ku e pastor e ta kohe un versíkulo, prediká un ora rondó dje, ke ami tin di papia? Anto asina mi ta papia den mi mente, no? Spiritu di Dios ta bisa mi, ami tin un prediká. Ok, e Spiritu di Dios ta keda molestiá mi riba e ko'i. Te un dia mi di ku nan den hubentut, Bo sa, Pone mi, pone mi un dia pa mi predica, pero mi ta tin bien gana pa nan bisa mi, pa nan lubida, bo manera so mi ta tin bien verlegen ainda. Anto, al final Dios, ki Dios a haci? Ma pasa, mi di cu nan, un bia nan a pasa cu un blachi den iglesia, puntrando ken ke bautisa. Pero nan ta ta yen, nan di ok, nos ta yen, next time, mi a bisa nan, ami ke bautisa, mi no e gaya pasa ke blachi. Despues di ku mi no, den e segundo rond, pasobra esaki ta yen kaba. Mi di, Bon, manera bo pasa ku e lista, pasa ku esei ku mi promé, mi skibi mi nòmber promé hende pa boutisá. En yo ke pasa, anto den, nèt den e lapso di tempu ei, ku mi ta warda e lista pa mi skibi mi nòmber, mi a konosé via via un hende ku a invitá mi pa un sèl, pa pa un iglesia adventista. M'a bai pero m'a yelaf. Mi di, ai no, m'a kustumá ku mi bailamentu aki banda di iglesia pentekostal. En yo mi di por tal lo mi bai iglesia mas. Kon tal, despues e hende bole invitá mi na un sèl, m'a bai, despues nan invitá mi pa kampaña. E tempu ei mi ta kòrda Jerry Francisco a prediká na montaña na Kòrsou, anto m'a bai. Anto ideanan ora el a toka e parti di e Sabat, ora el a toka inmortalidat di e alma, ora el a toka e parti salú, m'a bai puntra nan, e pastor na Iglesia Pentecostal, el a nan un kontesta, pero segun mi ta wak den Beibel, wak kiko e pastor Francisco a prediká, wak kiko esun ta bisa, Ora ku mi mes a yega mi di no, bèrdat e sabat ta vigente. Despues mi di bèrdat mester nos mester kome sierto alimento. Anto asina ei Dios a ta tin un boutismo na e boy tent. Anto yora mi di ku nan boutismo mi di e prome boutismo ku bin mi ta boutisá sea na pentekostal òf boy tent. Anto asina ei Dios a regla ku esun boy tent Tabata promé. Anto si mi a boutisá iglesia, de iglesia adventista sin sa ku di iglesia. Amen, amen. Ata sa Pasobra tin bia ta un kos so bo tin mester, Steven, pa boutisá. Awor wak no, m'a boutisá anto ta ta un sabat. E siguiente dia ta djadumingu m'a bai manera mi kustumber iglesia Pentecostal Victory Outreach. Anto e dia ku m'a bai e siguiente dia e bròder a pasa ku e blachi, e diákono. E di ku mi sin ki el a binse ku mi promé hende no. Mi di kuné m'a boutisá kaba. El a keda wak mi. E di pero mi di kuné si m'a boutisá ayera. E di gaña. Despues el a sigui kana bai. Despues el a keda straño. Despues un otro hende mi di kuné, un otro gai mi ta bon kuné, un dje hóbennan mi di kuné m'a boutisá ayera. E di si. Mi di na unda? Mi di kuné boi tent m'a bai m'a boutisá. Anto, so mi mem ta sa ku di iglesia adventista pa boutisá. Pero wak kon Dios a regla e asuntu. Anto nunka mi a prediká un sermon den iglesia pentekostal, pero mi promé sermon tabata, mi promé Bijbelstudie anto tabata den iglesia adventista. I te awe, e men di, ki mi por bisa? Dios su spiritu ta guia bo sí, den kualke iglesia ku bo ta, pero e ta guia bo pa saka bo. Amen. So, Amen. Wak, ora bon, imagina bo Dios a laga mi kuminsá prediká ei den. Lo bo keda den. Lo keda den, no. Dios tin, Dios tin su yunan, Dios tin su yunan den iglesia nei ke tin ku saka nan. Wel, el a saka mi. El a saka. Saka Argenis, anto Dios tin mas pe saka pa e ser un tou. Asina mes, mi ruman. Homber Pero, muhé. Juist, pero e spiritu di Dios a bin ku mi te den si. Bo a mira kon e spiritu ta traha? Esei ta loke ke ta hasi. Wak den bida di Cornelio. Juist. Den bida di Cornelio, bida di eunuco. Nan, nan tur ei ta lèsnan ku nos por mira klaramente. So, e hendenan ei nan no, nan tabata ta adorá Dios sí, pero paganonan tabata ta, nan tabata gentil. Juist. Anto e pueblo di Dios, esnan ku ta tende e pueblo di Dios ta tin ku revelá nan e bèrdat kompletu i nan a boutisá den e bèrdat. Asina, juist. Pasobra wak, imaginá bo ruman, nan pone asina aki, ke men wak ora wak tur hende ora bo a bon asina Dios a traha ku nan. Pasobra wak, si e spiritu di Dios no drenta den Babilonia einan, Kon e ta hasi konvensé hende ki ta den Babilonia? Juist. Pasobra e spiritu ta konvensé bo di piká, wisio i hustisia, tòg? Juist. E tin ku drenta den protestant kaí òf den mama Babilonia pa e konvensé nan. Pero ideanan e no por poderá nan ku su poder. No. Pasobra e mester saka nan. Awor wak, si e poderá, si e duna nan don, impartí don, impartí poder eiden, ta ideanan ta keda, pasobra nan a kustumbrá einan, nan a krea familiarnan einan, nan konosínan einan, nan yunan a krese eidennan, nan ta keda eiden. Pero e yamada di Dios ta manera el a hasi ku Abraham, Abraham, sali fo'i Ur di e kaldeonan, sali fo'i djinan pa mi traha ku bo. Pa mi nombrá bo komo tata di e nashonnan. Sali fo'i dje nan, Abraham. P'esei e yamada den Revelashon diesocho ta tambe, Sali fo'i Babilonia, pasobra su pikánan a yega shelu. Awor, awor, Argenis, Moises tabata den Egipto. Bo ta kòrda? Juist. E pueblo den Egipto. Ora ku Moises a bisa Fárao, Nos tin ku sali, kiko Fárao a bis'é? Keda den sirbi bo Dios den Egipto. Ki, Korekto. ki Moisés a bis'é? No, nos tin ku hasi Laga un nos biahe. bai. Laga nos bai. Nos tin ku hasi un biahe di tres dia. Nos tin ku sali afó Juist. for di Egipto. Pa mi bai adorá for di Egipto, mi Dios Por nan berdadero. no, e no por a keda den Egipto. Juist. Mas ehèmpel. Bo duna e ehèmpel ku spiritu di Dios a drenta te den Egipto, kaminda di adorashon di dios falsu, saka su pueblo for di. Korekto, zuiver. Anto e koi ta algu klave ku nos por mira riba dje. Juist. Algu klave. Awor wak den Dos Timoteo, dor mi ku e tekst aki pa rumannan wak algu importante kinan. Dos Timoteo dos, versíkulo diesnuebe. Wak kon Pablo ta pone e kos aki. Dos Timoteo dos ta bisa, Sinembargo, e fundeshi firme di Dios ta pará seyá ku e inskripshon aki, Señor konosé esnan ku ta di dje i laga tur esnan ku ta menshoná nòmber di Señor apstené for di kiko? Maldat. Maldat. Awor, den Babilonia, kòrda bon, maldat ta sinónimo di piká. Ok? Den Babilonia ta práktikanan robes i doktrina falsu tin. No lubidá esei, mi ruman. Ora bon, nos ta papiando dje sistema, niun hende ku ta eiden. So Dios ta traha ke hende ku ta eiden sak'é, e sistema si no ta kambia, ni su religion ni e doktrina ta kambia. E hendenan ku ta eiden Dios ta saka pafó. Awor Dios ta bisa ku kada hende e konosé e esnan ku ta di dje. P'esei el a bisa den Juan dies ku esnan ku ta di dje ta skucha su bos i ta sigui Hesus. Pasobra ta un porta tin. Anto ku tin un porta, tin un maestro, anto tin un tou. Anto esnan ku ta eifó ainda ku no ta dje tou tin ku bin paden. Hesus a bisa e bon kla. Anto e yamada di Dios ta den Echosnan kapítulo diesshete, versíkulo trinta i trinta i un, ta esaki ta yamada di Dios. I ta esaki ta loke ke ta hasi, basá riba loke ku mi a kabi lesa pa bo akinan na dos Timoteo. Un pregunta mas tambe den e chat, Ergenis. Juist. E ta bisa, si mi kasa ku un hende ku no ta kristian, tambe mi ta biba den Babilonia? Ami ta sirbi Dios i ta respetá tur mi asinan kristian, pero mi ta biba den Babilonia. Ta un pregunta e ke men si e kasa ku un hende di mundano, ta bisa òf ta kere kisas tambe otro fe, e ta puntra si e ta biba den Babilonia. Si e hasi esei. Dor di e kos ei. Sí, sí. Tremendo pregunta. Sí, sí. Wa eigenlijk um, Dios, laat me pone así aquí, um, casa ku hende ku no ta di bo creencia, e ta, e ta un, e ta un problema pa bo mes, e ta trece. Dus, eh, p'esei Dios no ta recomenda na prome lugar pa bo por hacié. Pasobra ora un voorbeeld, bo ke wara bo Sabbat, ok, en bes si bo san tur dos ta den un armonia ta wara e Sabbat, ata e homber ke toca reggae den bo cabes riba Sabbat, o ya, aki ta ki bo por bis'é, bo ta Bo yama bai ku fecha. Sí, bo ke bo ke bai sconde den cambra o, ke men e ta bira un hard time pa bo mes, si bo bai hinca bo mes den e coi. Awor, diferente ta si bo ta voorbeeld biba ke hende años caba. Caba, juist. Of casá mes kuné caba. Si no modi bisa of bo tin yu kuné caba, wise ta casa so bon casa ainda, esei ta un otro asunto pasobra ya e e e cos ta formá caba, mihó bisa. Anto ya e yu bon por bai separá yu for dje tata ku tantu ku no. Dios ta manda bo bes esei, pero si ora bo ta buskando un pareha i nan bo tin hasi e klase, bo ta bisa no, bo sa ki ta pasa, nos no por sigui, dos kos tin, sea bo ta kuminsá buska dje kaminda, anto nos tin paga bon tinu si, pasobra asta bo paña bo ku hende ta boutisá. Pa tene bo. Pa tene bo. Boutisá is e ke men anta. Adventista bo ta, mi ta boutisá adventista, pero einan mes abo ta bisa masha kome, bon bon, pero laga e djis djis boutisá. Ya, e no a kombertí di bèrdat. El a hasié djis pa komplasé no. Djis pa komplasé òf fingi pa bo keda kuné. Anto despues bo kasa ku e, e ta saka su tenglanan riba bo. Anto e ora e problema ta kuminsá. Juist. Men di no, e, e no ta recomendabel segun Bijbel. Uh, y, y, y lógica mes ta mostrabo tampoco que no ta recomendabel. Y e pregunta ta si ta biba den Babilonia, wel, bo ta ñabo con Babilonia den bo casi. So Babilonia ta nifica confusion. Y ora abo ke abri bo Sabbat, voorbeeld, e ora bo ta ñabo con reggaeton den bo cas. Sí, ta mes. 100%. Sí, porque toca himno 127, den bo himnario ya e banda un otro himno total. Anto, nos ta di carni, ok, nos mester tin Espíritu di Dios den nos, pero kora bon, e carni ta keda bringa contra e spiritu. E cosnan cu bo ta sigui mira na television cu e si ta pone, e kono Bo cu ta kai den toca, den nan bek. Sí, e ta keda i dentro, ta stroba bo pa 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 echt pa pa avansa den bo bida spiritual. E ta un e ta un hard time, anto berdad yo bo ta biba den un confusion. Bo comprende? Dus asina ami por bis'é, pero ya, si bo keda fiel na Dios den e hard time ku bo mei, ku bo mei den dje, Dios por salba bo si, pero e ta ku felu. E ta ku felu. Ami, ami tin un pregunta. Sí, mi ruman. Laga pasa tin dos hende kasá, no, nan ta, nan ta kasá, no biba kasá. Pero nan no ta ni, nan no ta adventista, nan no ta protestant, nan ta katóliko. Nan, laga mi bisa asina, no. Anto si e hòmber disidí ku e ta apseptá Kristu komo su Salbador, òf e muhé, e bira un kristian, e boutisá, apseptá Hesus komo su Salbador. Mi kier sa, mi den Beibel, mi ta kòrda kua tèks, mi mi ta kòrda bon, pero e ta bisa bo ku no bandoná e kasá. Un Korintionan shete. Laga bo bida por gana, por gana e kasá pa Kristu Hesus. Sí. Sí. Sí, esei ta un hende ku ta e tin hende kaba. Sí, sí. Sí, ta un otro un Kaso. escenario, otro un kaso. Sí. P'esei mi a menshoná bo ei, e ta otro fe ora bo bai buska wak. Mi tin hende ku mi konosé, nan ta bisa mi hòmber Steven, ami sinta wak niun hòmber di iglesia. Pasobra e gai ei souiso e ta frei e tal mucha, despues el a kibra, kòrda bo ta den iglesia, e gai ta keda drai den meun iglesia ei, despues nan ta papia riba bo, e di no, mi ta buska un hòmber ei fo. Ò nan ta bisa bo den den iglesia no tin no tin bon hòmber, no tin un hòmber di nan gusto. Juist, juist, juist. E fo tin mas mihó. E problema ruman. Resa na Dios. E promé kos, hermana bai ta bisa bo, hermana bai ta bisa bo si bo ta bai buska un hende, un pareha, si bo tabata resa dos bia, dòbel e koi. Di ke? Dòbel e koi. Mi ta kere, rumannan, dor ku e ta un bon pregunta, mi ta kere ami ku Argenis tabata ta pending. Berdad, un tema asina aki. E serie di e tema di di matrimonio. Juist. Mi ta kere nos ta bini apart riba dje, paso e kos aki nos tin ku plam'é completamente for otro pa mustra kiko eigenlijk ta matrimonio, anto ken nos tin ku buska komo pareha, pasobra awendia ku a bòltu ta ta figura nos ta wak, òf ta chèf nos ta wak. Ah? Posicion, etcétera. Ke men, pero leu for di ideal di Dios. Ke men nos tin ku bai Argenis harme teme den e temponan ku ta bin aki. Pero nos bai largu. Nos bai largu. Sí. No, um, na mi mira ki nan admira, mi sa ku bo ta tin algu di bisa of so mi ta mira bo man, mi ruman. No? Ok. Nou, a ver, si no tin mas pregunta, nos tin bai terminá. Sí. Nos tin ku bai terminá. Nos ta gradisí rumannan tur ku a keda. Nos ta mira basta hende a keda tòg te final aki nanan. Sí, Nos ta sí. sumamente kontentu ku um, Dios mes ta pone eigenlijk e hamber i e sete pa su palabra, no? So ta studia, nos ta studia ke tu bai aki. Amen, amen. Preguntanan ta bin ke men Amen. E kos aki ta e kos di mas dushi eigenlijk ku nos por hasi, investeer bo tempu Den Cristo. den Cristo. Amen. Kosnan di So, Dios. e Amen. tempu nos ta den mundu, nos ta sinta se ke amiga, ke amiga, i te medianochi, me mardugá ta dal aden ku bòt Hennessy, ku bibida, ku momentu, ku parandiamentu. Ah? Mhm. Leu fi Dios. No, awor ki nos ta investeer e tempu den Jesus. Amen. Jesus. Amen. Amen, amen. No, tremendo. No, a ver aí, nos ta agradeci rumannan tur pa bosan presencia, Amén. bosan keda ku nos te na fin. Amén. Anto, mi ta kere nos ta sera ku un palabra di orashon, no, Steven? Sí, nos dale, Rey. Sí. Sí. Nos resa, Tata di amor, danki, Señor, ku nos por a deliberá huntu, Señor, den bo palabra. Nos mira diferente de preguntanan, Señor. Kisas tin mas debí na tempu. Nos ta kansa, nos ta bolbe bèk un otro bia. Tambe nos lo sigui duik den bo palabra. Nos ta mira e nesesidat, o Tata, pa e e parti di e seri tambe aki di matrimonio, pareha, ku tur eseinan. Yuda nos, Señor, duna nos e sabiduria i pone e tempu ku abo ke, ku nos por elaborá riba un seri di esaki tambe. I tambe, Señor, ku nos por kontinuá den e tema aki ku nos ta bezig kuné, e seri. Señor, benshoná kada ruman ku a baha kaba i esnan ku tambe a keda. Sigui fortalesé nan, tene nan den fe, Señor. Duna nos e anker ku ta Kristu Hesus, ku nos por keda wantá riba dje, ku ta nos roka firme, nos roka fiel. Amen. Tene nos riba dje, o Tata Santu, te te na final, o Tata, pa ora ku den e tempu di Noe, ku lo bai ripití, ora ku nos, ora ku Hesus bini, nos lo por ta den e arka di salbashon. Amen. Sí, Señor. Señor, i den nos ke ta i no pafó. I den tin salbashon, pafó tin perishon. P'esei sea nos ku bo Spiritu Santu, i asina ei, Señor, kada un di nos ku ta akinan por por ta parti di esei, esnan ku lo mester entregá nan bida di nobo, un boutismo berdadero, Tata Santu, kana hiba nan einan. Pasobra nos no tin forsa niun hende, obligá niun hende, soba Spiritu Santu no ta traha asina, pero Tata toka e kurasonnan a bo mes, o Dios. Amen. Guardia nan, hiba nan na Kalvario, hiba nan na kontemplá Kristu Hesus i loke Kristu a hasi pa nan. I asina, Señor, nan por mira, Epa, mi no ta entregá mi bida pa Steven, pa Argenis, pa ni iglesia, pa niun hende, sino pa Kristu Hesus. ku a entregá su bida pa mi i a a bai na e krus pa ami, esei ta mi motibu di entrega, pasobra Cristo stima mi, mi tambe ta stim'el bèk. Danki, Señor. Nos ta gradisí bo den e nòmber di Hesus. Amen, amen. Danki pa e orashon, mi ruman. Ok, Danki ku bo blessings. akompañá nos tambe, Steven. Amen. Mi ruman, ku Dios sigui bendishoná bo, ku e mesun zelo, mesun ánimo, mesun smak, pa nos por sigui den e obra aki te dia ku Hesus bin, mi ruman. Amen. Amen. Tambe, mi ruman. Amen. Amen. Danki pa rumannan tambe su ko, um, aporte den esaki i ku bo sa share e link. Nos ta sumamente gradesido. Dios Share bendishoná e boso. link, e share bai tur kaminda. Amen. Hulanda, Boneiru. Corda bin ke tema, corda bin ke tema di eh, ora dobbel, dobbel, dobbel i. Pa dobbel. Pa, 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 pa partners ki ku nan ei. Sí, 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 sí. Bo sa, mi ruman, e tema ta un tema ku eh, ta lanta stof semper, semper, Kiko, semper. Ku nos siguramente. no ta kaba. Nos, esei sí, No, nos ta no. bai sinta ocho ora mes. E ta Nos tin ku necesario. Nos siña, ta bai, nos tin nos, ku keda siña. nos ta Nos bai, tin ku eh, keda siña. Enton nos ta bai no un, deel 1, deel 2, deel 4, deel Sí, 10. sí, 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 sí. Esei sí nos ta bai largo. Nos ta bin kuné, resa pa nos. Dios ta bon. Resa pa nos, nos ta bai bin kuné. Ku Dios duna nos Amen. tempu para ku nos ta traha tambe. Argenis ta traha, mi tambe ta traha. Juist. Trabou nos ta pusha, perta, studia pa trese kon aki. Durante siman nos ta studia Sí. tambe ku mas nos ta studia pa nos mes tambe. Juist. Tambe, tambe. Tremendo, y nos tin un peso enorme, pero Nos tin mester boso oracion, mi rumannan. Yes, nos ta haciendo amor, Nos ta Señor. ora, nos ta keda ora. Amen, amen. Danki, mi rumannan. Ok. Dios bendiciona boso. Amen, mi ruman. Blessings. Ok. Ok, mi tambe Bon te nochi. aquí. Argenis, thanks. Bon, mi ruman. Bendicion. Te Ruman, despues. Ok, te Nos despues. te mañana. Nos te mañana otra vez. Ki tin mañana? Mañan ku Dios ke no, djaweps ku Dios su poder si nos ta start ku Djarason, un djarason. Bo, den Ah, nomber di Steven Dios. tin djarason, ami tin djaweps. Nos tin eh, Amen. nos estudio bíbliko básiko. Djarason, eh, nos tin atrobe, djaweps Argenis tin, I djabièrnè. Ok. djabièrnè i dimes djasabado di iglesia, djadumingu tambe nos tin kontinuashon les 5 pa ta 6 di e E serie seis. Mensahe Interesante. Juist. I djaluna te djabièrnè tin Sabat School meinta, no lubida. Tambe, Oh, si. oh, Ana. Tambe, ke merdi. Sabat School ku su hermana Sotis. I tambe ta tremendo, ke men join esei tambe, tremendo. Hopi Juist. bon, hopi bon, Ok. great. Bon. Sí.